Ya, ile la mona leo tato tau nuu mai le taimi o whaatu langa ina pe ona o tau sila nei lunga o tato penga te whailan ia o le tau le ono ia ona mata leo leo na saunina whale ainga le la vai ngola fiafi ia ai le ila aloa se whamatalanga o te talo atu le mamanu o le tato wafia ia o ainga wo mai masani ia se whamule mole talo sa nga atu tato tutula i whatas se o tato whaali le whaaloalo ia au hina mai le sa o le afine ia ista i te tonu o le tato malu nei. Sabad mai tato fana, sabad mai tato ton. Ali mai le to fa wa. E upo le atunu o e whapea. E mo moe mamanu ai sau mala e hatia. A o le tala le tusi. A ua o lo uoti. O lo umanuia lea. A o lo uola. Ua ia ke riso ia. E ia te au le anganga o le whaaloalo o te tūla i ai solituina le paia ma le mamalu leo wa fia o poto le nei afiafu e taita ia le nei sauninga whale ainga o le afafine o le tuafafine o le uso o le tinaa o se uo e mawhana i o tātou loto le afine ia ista Tufuga Apelu e ui lava i le lofonga malingi ma le loto whaanoa noa i le nei afiafi ai le mawhai lava o na ave esea i lo tātou fia whaafetaia o le atua e mua no tātou ave le whaafetai le atua le nei afiafi lea o tātou wheloa i manu ai le omala e ui lava i la navala au pa ia peitai o le fina ngalo lava o le atua o tātou mafu ai o na o tātou poto le nei afiafi vi ia le atua iana whamanuianga, mo li mai le soifua, o le pa ia o lo tātou ainga, ia e mai se uo mai masani, a le awhawhine nei, e moli mawina, ia lona sauninga whale ainga i le nei afiafi. O pa ia o Samoa, ia i le langona, o le ale o ia i sau whamtalanga. Nuu atu ia, whaatini o tau sala i whatu ainga tausi, a tūla toa, whale upolu tō fia o Samoa, ia e maiso le afata ia i maunga wao. A wala la tau lea matawha i o tausi. Ne i yo ia i sa utala o na sasi lea.
ia ona vele ma se fale tonu ole au auna e ile langona ia nu atu o tau pa ia fale atu nu pa ia fale malo ia nu atu fatini o tau sala au mai pa ia ole atua tatou tiwa ile nei afiafi e fai ngofia ia no tatou sotai fai ngofia ia ona fa manuia mai le atua le nei afiafi saunga le mua i fofuanga uma ono pa ia o tama fa sau le langi le wa lala ile nei afiafi ia awala tatou sauninga fale ainga ia te au le nganga fa alo e fai mafonga tau moli o le pa ia le ainga e fa ta lo fa tuai fa feiloa ia to le mamalu o wo mai masani so mai matala mai au afio mai nei vai ngola fiafi ia e ala le tatou sauninga fa le ainga pe ona tatou moli mawina le nei fiafi fa ta lo fa tu ilona tulanga lo ia ma lo folau ma lo fo ile nga lulu ile ne yaso ya le fo fa si fo le fo tanto ye le tau la meo le ne yaso ya ma lo lava nga lulu ma lo fo il fo la manuia o ni si fo u fa to ama na vanga luenga ha o onga me se fo o faiva matiu te tono ainga ya ma lo lava fa taile su mai matala mai au tanto moli mawina fa tasi ia le sauninga fa le ainga ia le fine ya ista Tufuga Apelu ia le amata tatou sauninga fa le ainga mo le silafia o au le nei o fiu tema seunua o le presidente o le stake o polu Samoa Mali State ia o lo faatasi atu le tu tau matau lea ia aunties o uncles o uso matua faafine me se foi o le tina o le afine pe ona au mai le nei afiafi ia me se foi le maa ese le o tatou au fia le nei afiafi o le amataina le tatou sauninga fa le ainga i le viinga o lo maua le tuspesesiona e fitus fulma le malu anga ngai faatasi mai a mavae le tatou viinga ona tuinatu le atali ia pa o sia unua a wa se tatou talo amata talo sangaina le nganga o le ali faatasi mai nei afiafi le tatou sauninga o le tatou tai pese o le sunga te mai tai fo mai ia ane afualo ya fitus fulma le valu tatou viinga fa mole lava sista afualo No mātou tomorrow morning. Mātou whaftaila lo whamalawanga lea te mātou lo whanau. Ma whai ana mātou whanga pōtu le nei, laloi whale nei whale mātou te watu le ve inga ma le whaftai e te etama. Ana le se noa le mana ma le tai le nganga le mana le nganga pa ia. Mātou te le ma whai ana mātou mo le nei tai le nei awhiawhi ma tanga o whia.
o mātou te maolangi mātou te wala awi lau whio, le nei lao tā ua, mo whai ona mātou whaatinuina le nei, sauninga, se uso, po te tuawhawhine, po te whanau foe, e le tuawhine ia Easter, te mau e langi mātou te wala awi lau whio, ai mātou te lei a mata, mua la wano mātou wala awi mano le nganga pai, e nei mwhai ona lotolotoi, taito atasi mātou lau whanau, e nei mwhai ona mātou tali tonu malangona ina, le ata le whaalatanga wa umai na e saunia mo I mātou lau whanau. Te mau le langi mātou te wala awi lau whio, whaatasi mai le mano le nganga pai e te mātou, e nei mwhai ona mātou fia, e nei mwhai ona mātou whaatuatua, mai e mwhai ona mātou tali tonu, o le fuafuanga lea o e tama mo I mātou lau whanau. Awa mātou te le toi suia, mātou te le toi polokalame ina, hou fuafuanga wa umona whaataatia mo I mātou lau whanau. Te mau e le langi whamole whamania, ie whaapeo na awai me lene yaso. I o lātou maua se haoa onga matango fie e le ngate leo ni langona le lei lene yaso. Ina ia tupu maola, ao iai lau whanau te tono lau tala le lei. Te mau e le langi mātou te malawi lau whio a mata ue lene yaso wha ue lau whio. Whaafo ili vi inga e te oi tama. Mātou te alolofa te lea te oi tama ili mali swafala wala pelu iskariso. Amen. Ya, whaaftai. Ai le I ngalo ia te au, ona o whaatalofa atu I nei ainga, wale maua mai fo ila wanoai, mo li mawina le nei afiafi o ila tau o tangi mai ala, ia tunu e mamau, ia ua tele lava le fia o mai, ia ao nei tuatuangia lava fo I whale ainga, e maiso awa noa, ia ua le maua ai se awa noa tātou te awai whaatasi le nei afiafi, ai mātou te whaatalofa atu I malo tātou ainga o wō, o e o loo matamata mai lungo penga te whailangi, ia e ala le tu inatu sa o tātou whasalalaunga I lungo le Facebook. Ia o le a mata le tātou sauninga le nei afiafi a tātou mōri mau. E le langona o le afiafi le nei le o se afiafi whaanoa noa. O le aso le nei e tele ina sa afi ai le au whailotu ma I tātou uma. O le aso le nei o le aso fia o le afine ia Easter. Lona winga tātou tau mawhai lamba e mau le fia ia e whaawawa le tātou whainga malanga. E le toi au ngā mōri mau le nei afiafi ia Easter se tulou. O le tāua o le afiafi le nei o le sini fo I lea male manu lauti o le tātou sauninga mōli mau, wha mole mole I lātou le a maua wanoe mōli mau ai, e wha autuina wha pēa o le a saumea ao ngā. O lona winga, le a saumea ao ngā na maua mai a Easter. A o tātou iai wha atasi mai ia, a o le itu ua le tātou mawhitanga wha le tino. Le a se mea ao ngā sa e maua, wha asoa atu le nei afiafi, ia e wha aua le tātou whainga malanga. E au ngā mo I lātou o loo soifua, ma I mātou o loo whiola, ia e wha au ai, ia ua o lona fo I lea sau mōlia, o lana oso lea mo I tātou, ia e ala le taimi sao tātou mili tino, whaatasi e tutonu ainga, o nu, e ka le sia, ngaluenga, ia o le tāua le nao tātou mōli mau, le nei a fiafi, tātou mōli mau la, e whaatu langa fo. Au ai te ita ia te au pēa au e ua lo au. A umi alau mōli mau, ia po se meo le tolo, minute, ia po le fa ai fa longa tu lo fe la ua mai lo au I tua se I tu lo fa mole ia ua te tau ona e manu fo I ua fa au nga se fo le ne yaso ia tau fo na tanto va de malo lo le ne fiafi ia ua fo ini so fa mo ngai la so ta yao ia mole silafia le la amata tanto sauninga mole mau mo tanto ainga ia ole e te su mai lava o e mesol mamalo tanto potpotonga te su mai lava o ia introduce tu oi fa ilo o e po ai le ole asa noa ia pe fetalai fo ile nei fiaf ole a aver tanto fa alo ile tinao esta a tonu lava la fa ilo atu lava la to wa ni so taimi to te fa fonga ai ole uso ole to fa fine oni se fa taimi to te fa fonga ai ole nis ia a tonu lava o le a tau pu e lava ia le ese senga o nei vaenga ia I le taimi o wha solo atu ai ia mōli maua uncles ma aunties ia e tu sai fo I mali whaatino ino o lātou mōli mau nei fiaf e leise me pole ai tātou nei a tātou wō mai masani a ngai mai a wale tau vale alofa fo I le a fine leise me pole ai le alawa I wha ngā solo ia e tau sima malu pea le a ngai mai tutonu fo I whaatino o tātou wha mole
le ala tu watu la vanoa leo le ile tina ya petesa ya le ala amata ya ofa la wa fa alo mai lo tina ya ete su mai le ala ta la ta to mo mau ne ya fiafi fa tasia masia fa nau ma na ya la a o mai tanto o mai fa tasia ma a per amuta mama la na fa nau ya ngai mai lo fa mo le fa nga solo ta to mo mau Fastai maloa vanoa talofa wau anisa Tufuga Apelu o te fia moni maua tuile nei tina alofa whawhetai mambo lau tau sina ia te maa o te au ua o ora whawhetai iloa alofa ia te maua masio uso whatawa whawhetai mea mo mea uma la vasa e fua e mo i maua whawhetai mo le whatupe ina o maua mana uma ai mai se o la oti ia maua manuia i asua asa. I miss you so much, Mom, and I will forever love you. Whaamangalo so maua leo sita i ma Agnes. Whaapea se vai vainga o si o maua tama. Manuia tele la malama man i le sofa o leo. I sofa Yesu Kirisu. Amen. Talo falava wa o Agnes Marisa Apelu Kalwai wa o le matua o le mawhananga masio uso e tōtasio Anessa Tufuga Apelu ia o te whawhtai atu mo le nea mano o tuina mai e whai eiso mon mau mo sio tina pelehina i le aso tōtasio o Iulai o ono na tuina ai e sio tina e mātua mawhitanga o tina o se tina i alofa ata so pao mo fiele wa o ia o se tina i alofa ma le whaamaoni e tia i mātua ma sio tina o te mana tuaina pea o ia, pea o wa ai atu i lo te maa o nofo na o ia. A o tau fia o ia i le whare mai, ua ai aso o te lia o te nofo e wa ai lona mai, o wa au lawa e whai alo na unu si ofu maisi mea e mana awai e whaingata o na whaamalo o na wino tau sawhia Mam a te whawhatea mo lau tau singa ia te a o mai lono e titi se i o mai i te mini Mam o te manatua pea lau tala na whai mai ai e te lea Agnes vai falece o tempo malo feio no tema olha o tema fai le mea e matai no ma fai e vai matou se der manis te alo fatele mo o mo ele a se tina e te falo e na o e a te po ma o manuia no malanga ma e a mo so no fonga ma o i lunga
if I tell you my macho, love you, Mom, and I miss you very much. Is your face Carissa? Amen. Fatara fatu pa ia marot saja. Ofir ni cura lafia. Masih nawa John ayat. Ya John ayat. Sepuluh tahun sama mama tahu. Oh sebab tadi nona itu sama jadi sama mafujai. Macam ada. Jadi ni disun apa ni awak masawa awak ini mai dicinta jadi ini mahu mafcang. Yang macam orang mah aing sehari phải ngủ phi. Jadi ni lui cháu on va fi cháu. Dia macam orang lain. Ino ngasuh solo mai dia ulang. Saya isi pak ibu mau ya jauh. Ilma aing. Telefon ini mau meeting ah. Sa meeting ya. On y va e fia fai. On y va e fia fai de lei. Ai pizza. What it done? After ma, you know what fa. Ya tia ma fa na ni. A jono wa usa o mo fa ngaru ngai tinara. Ya, ele se tala e tua ele ni pai. Beli pano fa ngaru. Ya, e fa ngaru ngakwa tinara nga tiri le pe. Ya, sa fa bui mia umana wa fa tunur ma wa. Faftai mam awet pole mata fanau da voi so oi vai ora o tausia la o te lutu malo sila o le jangat si jangat lutu malo
lo tutoa o le tangata te fiu tau hana we no fosi aso le fari a mori whenga ruenga a vere wha uambua ngā ruenga o no nei lei tū misi roa ia o ki mai te la wat whaasoa pio nei vaenga na i tina sa oa o inga mai su tō rua ia e te lani vaenga he whamitana ai manu fon tato tai a tonu toi mau fo si sia mano tai a ora toi tu ina toi fo si si mon mau inga fo tina la inga ai man bia ro maranga mam e mo so no fanga mau de la e fa ta chat mai fo po ia la mo muat ba buru dia mau tanto o tara lele ni di fao e fa vau bainga ora tu mau le pa no ta tu te fa ta si ya mo le nei orang o te fere nei put mau na ngalo tu bolano so fa su ke wiso amen to le la fa ma tu le ma to mo mau pese se fa na u na rasa u Tula e fo i le awa male e tau ai solo tu ina lo tau pa ia mo tau man mol mawina fo i le mafutanga mal sa fo ngalue mal tu fini ya esta o esta o le rumatu o le fana o tu o le wi lona dua lo iso leo tautai po shalom foi o tele ona loai o esta o se tangata e le tele yo na winga
o le taimi o fia o le taimi a o mapingi o la karoist o la kanga mo o le fasi e steli faisang fanga Pio le melna e whaangalunga tā ai wingo se uto fini. Wa'u o mataanga Benjamin Junior Tufuga. O lo mawhaatasi nei masea o tamaitai au lelei ia Nesaya pe telo te rima. Tō tasilo mātali. Neri o Keanu, James, tala lelei Tufuga. Ua le mwhaiona awai mai. O na nisi fo i o tōtono a whale ainga. Ina ua o la se ua tali. Tasile o vaenga sa nau e lava lo tō fine. E fia mafuta ia ke anu. E huna ole tūlanga peo na henga luenga. Manisi fo i o polo kalame o le maa inga i New Zealand. Sa whawhinga tāi lava o na maua se awanoe o mai. Tā lofa se o tō whine. Sola fácil sobre la e mapu mai una tia esta ele ngalo taimi o tātala noanga ele ngalo ata whaasoa te lele lui tau o loko o langa sa e fisosuani whauwhau tua tasilo vaenga te mana tua e pēa se utua whine o le taimi a ua onga le papa inga langala sa i se tase waso tu ua maila ua onga whai fo i asi ka whawhau fo i ngā kaimi ia ua sa putu mai mea onga wo o taimi te wali si mea onga ili whai arava le si mea onga au lana wha malo si au lava e tea tu wala onga nā sau sau talanoa lo tina wha pia mali tina ia alo e kalangoe lo ko whinge po le asa whautuanga mo koe wapalele le nā whiawhi mo wha soa se tua whinge le tūlanga fo o ia ia tau mo whainga fo wa matau no loto vai vai el ma fau ele le mfaya la o pa wala le tala esta salu ia foi mai mata you're the smartest of us of me and time.
sa fa mata fa tau ba fa long ai tele sele sona samuli mai na tau sanga fa muli ina fo ni fa longa ya o se nono ta inga la ba te fa fo I se fa fitai I se o se ya ofa to fina istanga tai le au mata wa inga sa tu la pala mul panga ma tap wai ai ma se tina esta te leni me fi mul ma wai ya e wa sila ma telefo ila to na mai fi mul ma wina ya lo so fo ngalu e fo am bia we mapu mai tinga o le nei ulama mul mai lo faanga mata wai ngai New Zealand ya Tufuga Apelu Ken James te no fatele ya te ole to fin te ngale misiu a wile I man we tele lo mala faftai mala no te fayeni bumalava lo fatelia te tato umalava mfayona fatasmal nefiafi le sofa eskeris amen Olo iwo solam tau tai tukirin tamu ile maku ile kimita senhu de tamita ida mai na voyo wang ye already ya lo kali pe ya already ya itu kuat ya Iwi na vole ko sola ni tu te amri ya alo so ipu pe ni le sumoni le tu po vai te ni pa pe ko ya ni po te lo sala pai asa ya ma sari tu yo ole mai ta ina ista on ma tang ma to finga ista te lo ting mati bisa istimi Inonga sino koyo pana ya eknis ma anisa ya masnya Malisi vai ngau makua pa ngau kaya kia uya sukofing o sukofing o ke sule ke mimba ise me fa ko ia sika fa ista sa o ko penga se pa ka lo ga ya tu lo la le mano la fia pe me ista o sika po se pe pa aba se tu lo la ba ya de ai o de ka mai ya lam po tai au luang pe pa aba ya Woli fia la ia ki oi ewi dia ista kong ia dolo mana kui lumai na au kira pia mama papa ista e mas pen ni mon ba maro sili ista tu ai nga pape po ivo a tokia ista ile so pede yo excuse amin Ya. Le longo mai le vai ngala fia ta pena mai ia tama matene tuayo lau moi pesenga. Tau sanga fatasi mala fina ya ista ya lewa tala tu le banole nga mai lo tonu famul mole.
Aftai tele lava le whaaloalo. Tai lo tau whai o, whai uso, whai tō whine lelei. E lava o whaali nei a whiawhi le tō wale alofa. Tama matene tuai o. E lau mua o pesenga, le kalesia Yesu Keriso lau whai o aso e ngatai. Ya, whawhtai, e mau alto o manoa. O leo vai atu a tele, teina e o musu ya ofa. O lena whai atu leo whanau o ofa e le toi whaalua ina lava seis. Whawhtai tele. Au lea whamoli, anyways. Nanga lena longo mai au. Ya. O te loa, pe ano fai atu, o le afiafi le nei, o le afiafi fia, o le aso fia. Lea la ata atu si vasa mo lea. E saa ai le uso ya ofa masiana whanau. Ai Julia isi ona tina. Ma le tanto a inga. Ia po ai lava fia saa. Ia o le si vasa mo lea. Ia ai Julia ia wan whainga malanga la fina ya esta. Ia, fia vai a, tala vai a. Ni tupi ala foa fa moli sa ofi pela sele yo fia. Ana te vai atu ata ia lesi. Ele la fori tata utupe ai afia la fosa utupe ia na su mai le mono mai atia. Tata o fai bese. Ya, tata o ainga. Ai me lo se fa o mari mo o fai le tata o bese. Ia ona anga me fa na. Ana ia tu ole pusa mali fa mo le fa na o me lo. O pitole i ota mai tai e pitole nei. Lango o fai pese le fai ina na ato mori mawina le tai mie. Pe pese atu ai mi leo pa ulua. Nai mai lorta to fai pese, famol moli. Te ava no me les pitole i o. Mai tamalang
Ia o le fai pese le o le mana ta amilo. Ele I maua se ngoa. A tonu e uma lo la tau pese. Maua lo le ngoa. Ia o ta pena sa uri tatou. Ia o nai sa afia finga lava mo le fainga malanga le afeni. Ia o re. Ia, DJ.
Ya, pati mai tato, pati mai. Ya, alo. Alo vai tai tatou o fai pese malos. Ya, angai mai loa, angai mai leo wana o fa alo atu, fio mai am tan mai au. So mai loa. Ya a fa nga solo mai ia le, vale alo fa lava mo le nei fiafi le, aso fia le fine. Ya a mavai ia ona fa solo lo leo o molimau a uso ia ma tuangane o esta ya fio mai lo ya fio mai ole ani es le ya fio mai le ana o bal agua tua ni se me o yai nai mai
Ya, familia tu le mando tato ainga e meso le ofia, ya le ua tatalo mai lama male na whaaloalo, la whiaunga i le dino le matanga luenga le Ingilis. Na lugui whaatasi me la fina ya ista i le papa ngala ngala, ya lela ona yeina i tutua ia ni te iwa le mau se la toa manua i le taimi ua whaatulanga i mo tato ko kalami. A lela a tua turola manua, ya tatala i fo i tato ta pena mai mo mau tato ainga whamimori. Ia e mua na o whaatalo i la fio le anganga le tua le le malu. Ma i le anganga to o file mu e whaatalo whaatua i la sunga i te tai o sauninga. E o whalo whaatufo i pa ia ma le mamalu o le ainga whaavau. Ia ma le whaapotu patonga o awai mai le nei afi. Ma lo soifua. Ma lo lava le unsai. Ia e ala hoa na motu pā ua i loa o a o nei lo whatau waa o tuala Sawi a Louise Marie Matai Milo a o le taitai o le Dean o Sao Whainga o Whaatufunganga Faculty of Arts i le University o Samoa. O esa Tufuga Apelu o le whainga o le ngangana Whaaperetania i le Sao Whainga o Whaatufunganga. Ma o le mātou so tanga wā lata lea maletina o le usufo i a fiso. Ia, o le ana lea o tu la i ai so le vale o tau mamalu le lea fiafi. Ia ai le amatainga sa mātou tala, ia e wala au atu. I lo mātou au whainga nuenga se e momoli mai le tātou whaiteo ia ma se ie fo ie whaailo ailo tātou alofa balvali i le tātou uso ua tu ua le mawhtanga. Aftai, ia, tu whatasi o tō ao, whaamole, a ia tu tātou tēle, ia mai ko i ore, ia i le, tātou lau mua o le papa i ngala, Universitea o Samoa, tu mati e ani nei a fiafi, Wan tato whaamoi, la Sofia Fia o la Fene. Ai tene laman whaaloalo o le tasi le lua. O lasi lo tō wanga le lei. I le suafa man malo Teresa o te whai eile nei man mau, moli mau. Na amata o na mātou mafuta ma esta i le aso sfulu valo au kuso i le tausanga ua te anei. Lona wina, e le atoa se tausanga talo o na mātou mafuta. Ai peitai, o esta o se tamaitai whaia o ngatalavo. Ua whaamanuia i ai le atua i le tele o hi tuti le lei sa mātou wa ai i ai a mātou mafuta. O ia o se tangata songa toe maasani o ia i o singo le waa whelawai. Na pei ai lea o la mātou mafutanga. Ua loa maau tau sanga. O le waaina whale mawhau i lea mafutanga e sa o ai le upua le tasi tu stala e whapea. In the end,
It is not the years in your life that count. It's the life in your years. Ile tau unga moli, leo le tele o tau sanga o le ola e tau lia, a o le ola ina o tau sanga wa au mai. Ua wala au le atua ia Esther o loo tala vau pea o ia. Ai o le tele i o ana ngā ruenga le lei, sa whaia i le ne taini puupu. Ma sa whaia foi i ngona tapu e ina o hola ma o langa o ina o tamaitia o ma. Ma ua solo foi lea le lei i le tele foi o e ua whaamania ai le ne tau sanga. O Esther o se whaia onga whaamaoni ma e alofa i ana tamaitia onga o le moli mau lea sa matou wa ai uma i ai. E telefo i ana tāleni sa fesosoani ai ia i mātou. E peo lana fesosoani i le talinga malo a le University ia te sema i Tasio Fontanga Tele. O lana whaasoa foi, wha le whaia onga, wha le uso. Na tele ai foi meto tia fau sa mātou wa o mai ai ia te ia. Tele le sono leo langa, whaatala vau, whaatamaitai foi. Ia ma whaaletina sa ia o ina mai ai mātou. Ia ma oa ai foi lo mātou whaatau waa. E whai tala maalie o ia. E mānaia ma au lelei lana ata. E mānaia foi lana whaasoa. Awa e sau ai lava i tua. Ale nā tala maalie. Ma se fe au matautia o loo moli mai ai. O le mea foi lea na wa ai le to a tele o tamaitia onga e fia iai toi usita i foi la to ia te ia. E tele lava i na watu i la to i le poto al mātou whailau tusi e sa ili ia Miss Esther Tufuga Apelu. E se taisi o mā tala noanga, sa ia whaasoa ai i ona atu lunga i nilu i tau fo i o leo langa ua tua nai. Ai sa tu mau pea ia te ia le whaatua tua, ma le loto tau mawhai, ma whaafetai i le atua, i lona alofa ia te ia, ai mai se lona aina, ma siona toolua, ma siana whanau. Ma o lona whiawhianga telefoi i na ua maua le awanoa, e au na ai ia whaawhaia onga i le University. Ina ua mai a suengo le nei semester i a uni. Na amata ai loa na wa aia ua ngase o ia, ma o ai ina ua whaata o tolia i le whale mai, ia lea na ma uma ai lava lona soifua. Sa asiasi fo i ai le sau whainga e whaamalosi au. E whaamalosi au atu, ai whaamalosi au mai fo i o ia i mātou. O na tangi ai leo lota loto, i lota alofa i ai. A wā o le malosi ia o lona loto. Mana nā uma i hati ngā o le tino o loo i ai ata mai lama. Whai mai o pole. E momoli atu wha mai senga matitalo a le sau whainga mo le aina wha mawawau. O no o le wala au le atua tina o le aina. Ia tu mau pia le whaatua. E ofo lo whaatua ia Agnes ma Enesa. Ia o nisi fo ia o sui wa ai o le mātou a faculty po le mātou sau whainga wā. O mātou mā sani fo i le taine tu ua mai ai i whanau taine lea. Ha esta. Ia o le amisia fo i o lua i whita mo e inga le awa uli e whaife au a professor tui loma ia papea lanu makone. Te whai ula mātou moli mau i se whaaleo ina o le whaafitai. E whaafitai le atua mo lana mea alofa o ista sa mātou mafuta. E lei umi sa mātou mafutanga whaletino. Ai tu mapea e mātou mafutanga whaale mawhauwhau, whaale nganga. Ista keo. Whaafitai mo mea umalawa. Whaafitai o li kautua wha maoni.
Whaftai whai uso o le whai tuangane i a li i matamaitai whai a onga. Mātou te whātou ese atu fwoi a whai sai ngai se mea i te le kiuhi ai. Ai whaftai lo whai te maiti a onga sa e a o hauina. Ua mai a unga ruenga. Ai tapu ai mai ma te talo mai mo le whanau pele i a Agnes. Ai nesa mai te mafo i o a inga. E le ngarolo walofa mo e mātou. Manuia lo malanga. E a uso la mātou pese whamai vai ai i le uso. O le pese se lau se fulu fitu o le tuspesu a pese metodisi ia. E whala e au mai ai le pese i le tātou potipotonga i le nei a fiafi. Tai. Oh,
ia lau malanga ista ia whaafatai fo e le ainga molo mātou anganoa. Ya, lo fiona na tua faiva e le mawhai na mona whangaloina. O le matou whaaloalo, lau tautou e sa anga lea. Ia iuli ia ia wā whainga malanga la whina ia aisa. Ia, alwaya, alwaya. Ia, alwaya, anyways. Ia, whaia na wakiawa ia. Matou faiva le mana ka Britania. Ase na mano la inga whaia aunga. Tele o le tasi le lua. Mori upole, pese le mea fiafi. Ile fea ngai lava vini matapanga se vane le. Manu lea lava la fiafi nei. Faftai tele lea fuko maua le ngol matoko fai pese. E tutusa ata ato. Ea, faftai tele lava. Faftai fa na solo per tato. Tato mori mau lea fiafi. Ya, whanga solo mai lor tato ainga. Tia, ya ole uso po ole antia a Italia. Olo omori mau mai Australia. Le mau se ava no anga mai ai, ya ono lungo fo nga wena. Le ala mo atu ya ia ela ititi. Ya, fa solo ya fa pe nai lungo ai le. Tato mori mau le ya. O mai I whanau a mutia. Ia o si ana whanau lea o Teino Sabrina, ia Maleri ia John. Ia whaatare kong papena i atu I le pa ia mana malu o Roma e masani ane ngata ia o ai mana lua o pai o tatu patasi mai I le ne fiafi tatu te mana mawina fo I toi sauninga po las fiafi fo I uso I haista po se fo I sapere o matu o to momba to manga ia lo seso tatu te whanono ai o la tusi a muia I whanono o wai whakapanaina I lato o lo wola o ia ki riso lea o lo woti o la manuia lea ia ai o tere I pai se mon mautu sa e mali mautanga mai uso ia o te mamono whamani atu ista o na wale mawhai no whatasi atu ia o toi sauninga o na ngana menga fwoi nei atu no ai no whanamare tino ia I nei ia ale no tu mani mafofa o lo whatasi atu mo wei o toi sauninga ia e a fwoi ano whai no atu no nei tangata I hoa o matia atu kunga ai tonu o a oe
lona pitu. Ona sa soa i le o ista. Ia o ista sa panauina e se tasi po i uso matua ia petesa. Pei ona sina fia e to te reo ponis. Ai pita e sa whawhaere ina matua si nei maha o mai o maha pepe mea mea. Si o mero maha tara wou, whai o maha ainga, whai o maha whanau. Eni maha tua lelei maha lofu. O whainangi la ua wholaunga. Pei o lelei e whawhaintaira mono o tau i sta sonings. Sta ula molo o sara titi. Ona sa maha o whiolo ma pepe mea patasi mero maha o la hiti. Ai maha mawhtanga ma leo so. O se mawhtanga ma whana o fusere a lofu. O ista o se tangata loto a lofu. Lima fua. O se tangata tau sa whifo. I te re whaamanga tau i ngare ni tamaita. O ista Mahasani pere mahasani tusa o tangata e wai ista. Ma e tusa o mawhuna ma treating o kamaro. Ia. Ine mawhtanga mai uso. E tere lava mai o mautaramu. E tere lava ina whaasua o maunamona o maulau. O hani whawhita o li i lo o e mawhaiona o whaasua ia ista. O hafuini whawhita o i ista. E mawhaiona ia whaasua mai ita. Ia e whaasua lava mauena e lawe e wakipulawa e mauena mautaramu. E whawhita o mau. Whaasua atu i usumani o nei. Te ilofu i o te alo inga ia ili oke au makua. Ia o menena e whai o ama o fufuanga maama o taranoanga mo mau tauri. Iro maora matara mo ia e na maua lava mati tantano ma whasuai. Ia o mama utanga ma leo so e se ne babalata o maua ala mona. Ia maua mea whaatino mama ua me whai. Ole a tene se misi o lo langa ista. Uma ole a matoi o misi o lo ilene o langa. E ni te tonga nganga mea ole te wini nei o le ai tu ai tato makta. Ia ai pita i whai so mato loto. E whai lawa le whinanga lo tato tama o le langi. Ma e pure fui o i ala tatu tama palangi o le tangata o i ana te amai o i o whina tu. A ves a whai lawa o whinanga lo le tama palangi o lo taimini o lo taimina malene a ton i e fui nisi fufu a siri atu tama palangi o mona i a tapena ina mai e saunia mo o e fui le uso o te loa o na uto via i fui nunga i langi male tamamale mahasani pere mahasani tusa o matangata i wai ista ma e tusa o fui nunga treating o kamaro. Ia ine mawhtanga i a tapena ina mai e saunia mo o e fui le uso o te loa o na uto via i fui nunga i langi male tamamale tinafo ai oro no foro ai male misi o e male mawhatia. Ia o mawhtanga ma ista pore ale mamau o mea o tinafo ai. Ili mawhai ona lea watu ista asi ma ua male whanau. Ia e no fotu ista i lesiti a pia ai ono fo mai o i lesipiko lesiti a li pata. Na vaaya lava le watu ista masionto na se la whanau. E asi ma ua mai whanau. Ia sa papifina lava le watu e na pia no o mkai fo e na mato. Ta whaore na pia mato whai a fiafi. Ia sa papia ono fufu aina e nisio o plan for your laptop sama uma
Ia, sa papea whatanawina sa whaiara mātuta whaungai. Iro mā ua whare a le pata. Ia, i le Christmas. Ia, male li loi manatu. O le mātou mawhtanga mōmuri lea mreusu. Ia ku istarawa sa taula moi i le whaingo plan li mo ni futausa. Ia sa lup fo i lawa a toi fo i atu le maranga ia. Ole a papeo na whatanina fo ini fo i satanoaina ia ai pita ia. Toi tasi lau se kone. Ole i taulau o whamamo. Le ua tua leo son maptanga ia e whatasi atu mara. Mono tato ta maua le langi. Ia ina ua o mawatala ua e ma. Ia tana muna lawa le mawhati o loto. Sa malingi o loi matanga. Sa e loa le leo son e harin. Le malingi o loi mata ina ua paso ma leo son e ngasi po. Ua e mawai. Ia sa le tatonu mawawau. A mea o le a o i se tūna kapaki a tāpena ina meis. Manuia ramalang. Manuia ramalang a le nua ngaro ai tinga. Amia o e ua e mapuatu e whaingata matinga o le nei. O lava ia o te whai aile nei. Mon mau. Maronga ngaloto mo lalo. Maronga lofa tere. Ia te o ista e ngata i dira o le tato whātasinga le nei o whiawhi ia i le haratu i swapo. Lo tato Apelu Yesu Kiriso. Amen. Rob, haftai. Ya, ngasolo mai tato. Ngasolo mai. Whasolo mai na o whanau. Tua iwa. Tua abalu. Tua abalu. Whatutope mai. O sole. Whasao tato laina. O maista mai ti I. O maista mai ti lupito lea. O a o Lorena, tema, lo na ono le whanau, te ina leo. Te funga mua mamtia. O ista, o se tamaita ai, e oi lava o io se tama o se uso. Ai o le ipa sipi paseni o lona ona. Sama te o mafuta vavana la tai. O isa ele na o so neisa o vaia. Ai o se tasi sa avea ma se tamaita isa sino na mateo no faia. E ma fai no o fauinga ina i se isi fa kuma fai no fi. O isa. O se tasi o na fana tos. E to a hipa na fana. E to a lima na fana moni. E matua le ilo instu. Sama fai ona moro na no fa mai a ista. Ina wana fa ma vai na se fulu valu. O yu lai. Ai le tu fo ya tu fiti mo na o. Ia ma se o fa na tu o fa. O lo mato ma futa isa mo. Ia ma se ma fa na tus. Le mo sola ista. So o malali lo pa o. Ia. So prina. Macho. Sa ave ista mesta maita isa ma tu o fa na no langa ia. So se tei mi la ma te pisie. Marta mala hanga yo ma bala. Ole e kalesi. Mata ma faini tama ipisinis. Pe Mateo fu isemia. O ista lava e tene no o vala au ia. E sawe fa amuli se a mafana. O se tamate a lo fa tene ia mate o fanau. Po o fanau fo ana yo usu. Ai mai se ona yo ti wangani. Ina manasina lava yo lai na matanga. Sa o vala au iai. Bea vano. E fa amuli ma se o fanau. Ono mate fi malanga
mata mal ainga. Isa va ile mali wala usul tama. Wala wing wala utala. Tinga na ia falo wina uma. Ai sai le ma fa. Le ma fa le fa pe ma ia wala ya. E tele ni si afianga le leila o ma ma ia te ia. O ista. O si tama itsa isa ma to ife ngai ma le tele o ita. Ma fenga tao no no lama. Ai ole vai na sa sili on o wa o mai. O lona lo te mola. Ma lona lo te te. E tali e tua i nei lu ita. Ele i fenga o fiela na fenga malanga. Ai sa ova ai ana tama fai pea. E tu i lunga. Ma i lunga. Mo se fa te ta inga. Ina o fai no to alua ma se ana fa ana. E tu alua. Sa fa pea o la fenga tauna tu e fo i ista i le ha uma. Ai pe tai. O lona lo te tele. Ma lona lo fai se no to alua e mese se ana fa ana. Na mafuai ona ia manu malo mai ai le tele o le ita. Ma tu e wha wau luana o onga le NUS. Ina ua wha manu e ina. Sa uwa ai o wha ia onga i mahi ani. Ina ua musu e alu se tase polisi ma walunga. Ona o le mamau. E maliu nei o ia o wha ia onga le NUS. Sa uwa ai a mamon mau ina nanga nue malos. Ina ua vea ma se wha ia onga. Sa ia tu ina atu runa taini. Ma tāleni. Ai mese runa malos. Mo ana tamaiti a uma. So tasi se kon. Saya te ele mana o ia avela mo senga man sanga tole lei lumana. O aperila to sanga nei. Sa ho atu ane te maita. Ilo mate o fai. Mana na ipo. Sa mawa ilo na fai lunga. E ana le sili a wao ele isa kosi saya o ina. O sa o mane lei. Lea mo a o mala whanau. Po o alava patu al awala. E ma fai lawa na tātou tau nuku le telo manuia pe awha moe moe le ali. O isto stangata e fia fai ni mea fō. Po o ni me tutia fō. Sa o mon mawina o lo ia te ia nisi o mea alofa mai le atua. Ista, e wela mawa e le atua iai o matou au tafa. Ai o ni mele le sa e fai o malawa lofa e maa ua masi a mawhanau. E tu mau pēi o matou loto. Fa ahiku e leo lo mone mau. E maliure nei te maita. E na te whaunga ina na mana o card ATM. Hei mase se ilua. Na olo te alua ma ofu. Na te whaunga ina na o card ATM. E tala ia no ngā tupe small low, short term, a pasena no pifa. O lo bingo lo kumtalanga. O te fiu te whai ai. Fai sa account. Ai se o uma na uma mai nei tama ita ina ia fa pe mai. Rina. O te mana o e lo ala fai mo tupe. O lo ofisa so ane so tu alua mala fana. So pole ale levo la fiafi. Ma te ti e la be able card. Na te fa unhaina. Ma o le ala mala tupe ta mai ista. O le tupe foi na tala. Ele mas eu perfia se alfa. Ista fa fetai le no na e ama e lo fa tu sua ma tia. Ma lo tu alua ma la fana. Ele nga tsangi ba ai fa le tino te mana o mio. Ai fa sili le tu fa le. Sa ma wala ba no sa fana. Ile fa le ma e o se la tu pese. Mama mole la tu fa tai ne te maita. A o ia ma fai ona ia vai mai. Ma tala no mai. Ista o matu amisi oi. I tai mo ta fetus tu sei. E ui sa matu o tamo fai. E sa ele solo. Se la vea i mo. E matu te le fai loto. E pule la valo tatu ma tai o ma. Te alo fa te le mo oi. Te fai e ne mon ma. Surface curis. Amen. Alô, tai. Você pode ter molho nele, não foi não mau aí. Ah, você molho mau.
to start? You've been with me ever since I was born. May nawala sa buhay. Some for you know folks, they say, mafutanga mafanufang. Masih tu pinia isto. Sebab ingat tahu for you know more in the maya isto. Now le ya o. Sita sita ngam sa Luina lo mafufa. Saya Luina win for you now. Le leo tum finger ya o. Ele isto. After tele lo mo meu. Pensam pa ngaloy na oy. You'll forever be with me until the end of my life. After tele lo esta mo meu mo. Eu ina papinta na mo sa vanoy. E away for ile nei for yaso. Out of time to mafalangi fayo na. Mole ni vanoy. Eu ina papinta na o. Out of time fayo na. So I just see it to you. Paptayan na ko masaya pa yung mo. Nelaista, thank you so much for everything. I really appreciate the time we had. Every single moment you've shared with me. I'll carry you forever in my heart. Even though I know it's hard. But I know that you always look after me from above. And this is what I truly mean when I say my family over everything. I'll always be there for my family. Just like now. Thank you so much, Esta. Utelo fatelo mo iso to fini. Utelo ni mo ba mo mama lo to mo la. So for yes Kristo. Amen. Hello. Tai. Ya, oleh tadi ile yang mana umian yang namanya oma oleh ngana samo yang tua le ya ilona tina yang magista. Ay mana umian yang namanya oma fa English yang sinwele yang mau fa. Mayar makai le bas. Ya, karena solo mai sama boleh, pai ma. Ya. Mai semua pula awak. Ofia la fue llama no me necesito ya salvo ya lo somos por cómo yo o sopai ma tufunga ma wengoa wa o lo na ono le fa na nga tufunga mo ama tietele tufunga ma mo o te lona whaamene natuanga i raro, au te lona ono mai soifu. O Esta, o te taua lava Esta o lo uso la ititi. Pea ne ta oa e se tasi uso. Na mato mafuta mai lava ma Esta. Pa atasi mau mato matua a o la ititi. E ini moa e o te fia lava e whai moa e te ia. O au lava le. O mato whanau nga sa mua lava na whai me vaenga se tulo. Fulfito sa sanga sa o moa i se mai. Ma a watuaya o i Australia ma whapenan whai se vaenga. Fia lava la Esta e whai ngoa o tawaso. Peta i ane na o ata. Nai tau sanga pe lima o mawai. Wa vaai atu o whai ne mata ki o ata Esta. Ia e wale leila o vaai. Se tasi nao i ngoa sa whai ngoa i ngai o ia. Tawaso.
Leisi ngoa, whai ngoa ingai, e whai ngoa inai Easter, e le mato tama o Fuamoa. O le inua o Easter, na whanawina o yere waitaimi o le aso malimu. Ai awala awa le mato tama, ya. Easter egg, ya, o na mato ula lawa le whai ngoa i a Fuamoa. Yo o mai lawa e taimi nei, o te fia lawa e wala awa i a Fuamoa. Mato mafutanga ma Easter, e le whaingofi o na whaangaloina. Pe o na taha ua ni se uso. O Easter, o io se tasi sa ia tau sia mato whana. Po whea lama mate ua fo iei maua. E wala au lau tuatai tine lama ia ofa. Ai lama fia arusto maaro e nisi me. A wala au tu lama e o mei whaamuni ma whanau sa mi atu. E whaamuni fo e ma whanau pe senga. Sau lama e ia Easter mai a kupa. E no fo ai. Ko le ale umi leo le a mato e se ai. Sa o ina mai a se ia. O ia o se tamahita e loto lofu. Loto fo ai. E le whaatua o ia. O ia o se tamahita e loto fiso soane e so o se tasi. Pe masani, pe le masani. E o le mea o lo nofo a o mai taimi nei. E ese mane a lofo o Easter yo in-laws. O ia o se tamahita e loto a inga. E la titi Easter mato a inga. Ai sili atu ona i loa umana mai Easter a inga o mato tamai asa. E loa o mai Easter a inga o mato tinai sa ngoni. E o a inga o mato tinai sa la ilua. Ai nei loa e au. O te te ina mai whai mai o Easter. O tata kau songa leo. Au te nei maasani ai. O ia o se tangata e mimita. A vea o ia o se tamaita e sau mai a sau. Pe le a inga ma moe moana, se tulo, le sua. Ai ina ua whaapane ina moe moana e vea o se misa mo, oka. O Easter tangata na sili o na mimita share so le runga Facebook ia ata o matua mua a sau. O se tangata e mita e lona whaasino manga. O le mea e tupunga mai ai. O ia o se tamaita e lau fofonga fia. E o tō tangtanga i mai ni whanau nei. La popoa lama tamaiti. O lawa leo le maenga e hita te rei Easter e tia. O te tama whai fo ia o i le ne ai se tuloa whanau. Ai a musu la ma poa ia Easter ma kua le sare ai ni o me se nga ma sosis. O te toi ma ai a tō le nisi. E tau soro mua fo ia ofa. Ia na whaafio sofia la kuka e tōna ta amane e stama ofo o. Ai o mai malato wipo e oi whare ainga e ma sanina ave na ua. Pau la me whare ainga e ave ma ua ma whanau. Ma pinati. A wai afford. O tō tangtanga i na tō tini. Ia e am Easter wha ma sani ma whanau whare ainga e le whaina ma sani ave ma ua. O se tangata e a lupa tene ma whanau. Ina o uma le mato reunion ai o se mato ai sa o mo leva no ai ase tuai whare mai mafuta mai. O se vainga na o whaaso ai se tasi o mato afiafi ma mato ai ina whana. Nas whareina mo muni leo o mai tanai fo mai o le a au mai o ia whane o fia sam iste mafuta mai mato ai. Sama to ni ma sama ya o fama. Se o kam so ma le, se o kasi ma ani ma. Lona, so alua. Ya. A o fetamo ya so na ka ai o e vai fama o ke se ni ma. Na o mo wala ma no ma fu se ma mai ya male. Lo so ya fereni ma le. Ma so alua. Na o ti o na lo so. So me fi ni no a pai mai. Se vai a isso malulu. Não fala fu mai o ilu. Sai ya toma fai mai se sai tia mai pa pe mai.
Mumolo lutu. Peta tu pe ma tu fa ya tu te ya fa malos. No lole. Moi lole isto te me to na ese. Wa tsona wa tswai. Fa ta sim no ta to ma online. O ista, o sta mai tai. Lo fo ma 50. O ista ni ma fa ni ma ma tia. E lo fa tele ma fa na. Mama wa asisile na lo fa sho to lo. Awo mato te to lo se tu lo ai ne na we. Sa mo e ala ni I twa. Eso so ani ya ista ya. So tasi no se koni. Ista manui ala malanga. Fa tai foi. Ko e to e se. O le ale to e mo wala no ala fa e nga ia. E to e ai e fa le e nga sama sani na e ave ai. O le amato to e fo ia mato fa e nga masan. Yo pinat. Yo o te fa e nei uku malava. Longa nga loto mo lana. Te alo fitele na me se usa le titi. Ista. Manui ala malanga. So first grace. So amen. No, after. Ja. Se no foi te tu ainda. Ora au nanga muli se o to finir. Ja, ora finia esta. Na dinga me o te alo su e mai le ata o le fatu sole mal o le sa fa o ko karatela le great le masani fa nga. E fai ela na yo inga yo na marota na utalbo. Wala wala telefoni ele manolo. Wa Steve, wa melka malu. Awal ko puli le ke ka pena. Mai le tele o isi o nanga na fai ele nei afine ele se fulu valu tau sanga o no fa o ngale a inga. Ya, awa e fiu stinge fai ga ngai. Ai bia wa o tu pa la fai ana le mana bia tasi no na oi. Ai ola tal ole taimia na wala mai o fatu ya folo ke la ko piki mai le man mai ia le mate I fa le ma na na sa vali me ala na le o le fata vai tasi ala wa ai o ai sui ala wa ya fa ko le of soli tato mo mo le tenge le fali fa mai o fa ma ke o mo mal fa soli ele ka wa nga mal ai ka ko mo tenge le fali ta mai le ta o mai le mal umalo ya salole ole lana o nanga mulmuli ana na faila na utarbo ai se meu ja o ina mai le afini a tango e fai se me ele fatanga fa e tu o mai lo na roto ma to tan no anga na o le ma utarbo o mai o se ngai vinga ese o ile la to wa rota ile fati no na fai ista ya faftai ista mo lo nga lo fai se fa na o ma to ai na to ele tau mate ina so no forma de la ya o te ole toi sa pa ia li fa vas Cristo amen Talofa. Ya, tai mo talofa. Ya. O te tula ya tu malo fa walu fa fa so fa si no fo e mi na tu fine ya. Ista. Ya wa o le pele le ista ma tu ainga. Ito nama auto sia sila mai. Al mafuanga lo mato tina puta yo. O ista le. Bena fa so tina lai. Isa ola. Ya be ya ista be mato e fa ina fina ta. Ami tamata. Im fena mato tau samil. Tau samil fo mato lo na yai. Ai. O ista. O ite le ma winga sa Tengo tu ma futsal. C'était une petite pizza. Alofa. Aya foi se tina não sai. Não matou a matata e a teia. Ai. Aya não sai não foi matou foi lá.
masih mimi mari wolof baca macam mana ya sebelum mulai nak maaf jelas ini film mana orang mau isin awal mai awal ya faham boleh dah apa tapi ni Masa yang subuh yang biasa nggak? Kalau belas jauh sama ni, ayat. Orang nak ngabis dia, maklum, dia faham mak. Wah, manusia ni nak orang ini jauh sama. Macam, kalau film ini stop, ya, menit malam. Macam film ni mon mau bubu, nak yang mau le. Ewa mau ni cina lagi umur opcing, ya. Kalau fajar yang cocok, ya mesok cuma falah. Besok kita amin. Ya, malu, fastai. Ya, saya mesti panpati. Panpat. Talofa. Ya, ini ay oro o au pele isto. Ya, o au tuva ile tai sio pasingo wingo. O au falung tal matu ainga. I imata isto. I am the best. Ever since I was young, Easter was always my babysitter. O yo te alu ke la fie pe o ke alu kinga. O nga yo ke alu ke la fie. Pe ali fa nga o alu kinga. O yo ke ate kani ai. Pe fa se o alu kinga. Easter wasn't only my auntie. She was my second mom. She was my guidance. Whenever I get sick, she would always come far away. Emelo, put some more DMC. Whenever I'll get feel down, yeah, drinks expensive more. Whenever I find me, if you are mama is I find my kid in my TikTok with the kitchen. I can't love my world or I'll follow guy or I. But I love you so much, Easter, with all of my heart. I miss you. I love you so much. Send my love to my mom and papa. And you are my say. And you've noticed that she loves her say everywhere she goes. It represents her beauty and how strong her heart is, not physically, but spiritually. I like to say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Lo baftai, ya, ano lo sungari, kulao. Wa milo mori mau mato ye pu tel. Ya, Maria tato ainga, ya se iba vai foi, la fo atu le amano ile. La ubo mai besenga, ana ye foi fa felan lon wa yo tato mori mau. Ya, la sui foi se sino ton le ya ya le la umua besenga. Ya, fio mai am tala mai auto no ne yo wanto mori mau. Tele la vala sunga teta I mon mata wa vano fa mon mole aboni fa ngata ina mata taimi to itasi minuti umsimon ma ya salfo ina ile se fulu bata sana sa fa wa ina la val ma fa ina wo maleuso na mata mama tanga I kolisi pesa o te mantua la bastasio aso sa fermati o lila onga a wasa le son telefon
Ana ila telefoni on mati ona afa pe te fa nga ina la telefoni ile taia a uma malo ona fa tulan te fa nga ina se yetu wala uma e ila le asu sa o muso ila va ave ye ana ya tawa na mai la va ina uma le malo e ava tulo telefoni si on fa nga ina tell me for a free text Iona avele ile va na ya telefoni at a time No, na wala au mai lava whaia o ngā, whose phone is that? Na titilo mai tui e tea. Na o whaia tui i nuelo no. Ia na whaalalale i runga te phone. Na whapea mai parawai au ngā, hand it to me. Ina o mawa sema, sa maa i whafona mato i o wit sa lava iai. Sa ia wa ia lo wita i te ia. Ana i whai mai atu wala au ngā tatu i o ia parawai au. Ele tu wale mapi o ka mulmuli. Kui lunga poko parawai au. Tasi la vatala parawai au o telefoni le ofisa. Na maa mai whawhope se maliu na matua i mawheta nisi. Ia, e tele o mea e manatua i le uso. E o mei lava taimini ina ua tu ua maftanga. E sila fia le ofa. Ua pēla vai mawhana le maftanga ofa manotua lua. Te leo taimi a watu i lava tua te nofo i manono. I si taimi whamai tata wata tau whangota. Mako wole mako whangoka mo ke ilalo sami wala au mai lunga ia ofa. Wala mea waku sea a lili. Ai mako mai lunga hanga oka mai i alanga whanga mo pue mai. Ai tele mea sau te mana tua i leo so au te manu tai ista. O vai e so lo maua lunga. Ai o eu estou na tafafsa mai te maua lalo. Te tala noa mai lava. Ele ini se taimi o tamasanga te tala noa mai winga i lo ahinga. Nā le ahinga o whai te tala noa mai le uso. E alu loi ne iafu pu e mai ata pua. Pe o lau te Amerika ale fo te Samoa. E pu e mai lava ata e ni mita fa mai. E no mato hoi feo ni iafu. E a fa mai lo tamala ni iafu wa ue a e wa ue a. E mi mita le ainga ofa. Manuia lau malanga. Ole a whai usa mātou manma. Ile pese muri e whaamawai atu ai ia lau tau sanga lua festival. E lau whainga malanga manuia lau whainga malanga uso. Rest in peace, whataila. Ya, masuk sawia. Te leilo po ai o le wali ia na fai mai se o afine tau muli ia te ia yaso o la tau o mai besenga. Ia maftai te leile lau mo malos mai besenga, maftai fo ile fai uso, fai tau fine. Ia ua fo le ia fiafi leo masi mai lava tau fala sinata. Ia ua mori mawina o le ia fiafi ia le las fiafi o ista. Ia fa mole lau suma le ni awao, ia sumaya tala mai au. Le ua wala au wha aloalo atu ono nai ei nei tutuangia. Ia, su mai loa tala mai au. Ia, male au whainga luenga mai o ngā tulangalua Mangiangi Primary School. Ia, a mai a. Ia, na so ai lole ma wha ngā solo tato muli mau, so ngā whono mai itu. Ia, ka pena mai lau muli mau wha mole lau ainga.
Ya, se go mai lava la to yon sa matala tu leo le la to maftan. Ya, dal bele tu fata se to wa au fa mole fa filo ya tu so mai le dia wa kana malo la mbua mai so mai fa ya o ga mai mangyam. Ia o te manatu vera mana i foi vai mana fiafi. Me leo la fa mi ese mato fa talanga. Ia fai me fa longo vo ia i fonga da so gan sa no e te no solo. Tai. Ia sa mo mo uni. Lea ia o pa io la leo ese mato tala. Ia la fa solo le mano le mato sa no mai mo mo mato fa manu ruatu. Ni mai tau mai. Mato o mai. Ia o mai ese mato Fuanga ia masa mato i pa pe ona masa ni ai ia o le mafua ia e lai tina matu tua o le mato mafutanga i le mato wa o ngai manga e leo a wai mai ia a o loo ta sanga mai si o mai ta moli mai le ma mai le laula au le no e oi manga laula au le fa mai na tongi e e tonu le vai le pa u e fa to na toso mai lunga le laula au le fa to o lona ui o ani whanonroanga tutoi e uma i laura au le la mai tai au e lo matoia ia e whamaru lua tua ia tūranga ia e o le au amata atu pia na whai atu e upo o amatou ia o a oro mo Oscar amatanga ia sa matou ngā lua whātasi ia matou uma nei ia marisunga ia esta ile a o maturanga lua mariani o te watu tau sanga e lua afi lua tasi. Ia o loo iai, ia esta ina whatua tasi ronga tau sanga. Ia na o whaatasi mai sunga i le lina wa. Wa ura na fōua i mato wa inga. Ia na mao e se whaatasi ma esta. I le tau sanga na se te atu nei. Alu esta i le papa i ngala ngala. Ai o waru i mua ta au loo manua i nei. Alu si o uso lea i marua. Ia manisi o wae, orisi o mato wae. Wa ta ape solo si mato wae ana mato ngai fantas. Ia ole sa o mo ma pupu pe sa no fo ma aso. Pela o tu pela si meta wana mo mai a esta. Ia o a ula ia. O a ole meta wana o mo mai a esta pe manga le fantasi manga. O esta ele sta ngata na fa winda ia fa fa ia o ma. O lana whailunga po na tike wi o le vaenga le o le whatufunganga o le art, Bachelor of Art. Ia ai ona o le tausu ena si se tupe esta nata ingi. Ia na ruato i lunga rue whawhai au. O le sona lana o mo waina. E le ta wole whasi pepa voi le na maua mei whai au. Wow, au na usili tua i papa na ngana le FOI. Ia ai luapo estama o matamata ia. E ese o tangata o ngana whawhai au. E mo i ele ia onga pe to lengi le ngana whawhai au. Au tangata o ngana. A whai mato asia singa. E silia esta. Tape nanga o le potu. Tape nanga o le sona. E o taime whai e mako professional development. O tūlanga whai lino lea o onga whai au. E tūlanga ese ale whatinonga. Esta pea whape o iele la whai le sona. E pea o le whai au nga mondia. Sa whawina ngana whawhai au. O le luki whai ngai atea. O a o sa au whawhai au. Ai saulo to whawhini. Ele ia au whawhai au. Sili mamau atu nang whai au mai la whai au. Ia. O le umai nasa o moli mau. Ia. E nisi vai mo te fia moli mau ai. Ia. Ai si. O no le matu taini. Ia. Atu lava noa. Nisi o le matu ainga. Ia. E fia moli mau. E tu se whai mali matu o maftanga. Ia. Mali tua whawhine bele. Ia. Esta. Ia. Ili newa e mali a piafu. Ia e whawhailoa e whai lupa ia malo malu le sau ninga manatu le te tu mau ines whamtalanga ia ona manu manu tātou taini. O te lei loa po whea a mata mai ai la moli mau
i le mafutanga ma le tuafili. O ista sama mafuta i amata ma le mafutanga le university i le i vaenga o le o suesuenga ia o le sisi o maa ia o le natura ia vaenga tau archaeology ia i nasa ma mafuta mai ai ona whaawau lea i le a o matulanga lua i mangiangi tau sanga lua wheluas fumartas ia se yo i na titala le matou mafutanga ia ona ua whaamaria i nei suenga o whale i maa lua ia pe o na moli mawina le nei e fiafi o sina o moli mau le mamafutanga ia pe o na moli mau atu le uso o se tangata e te lelo na sao e le ngata e whaatuku manatu e whawhangu mai ai mātou wana ngaruenga teini uma mai sa maa uma se uso e tatia ia ia le tūpāta maita ia ngai ngaruenga maa usi tini i le ngaruenga o maa ia e ei taimi la ngai ia ngaruenga i vai whafo male male ama ia pia tila le maa taimi alue male o ina tamiti ia ia i si va e ngai le o ia maa maa usi ia sa o mai ai ngaruenga le tōwhina le nei talitonu foi leo moli mawina le nei o fiafi ia ia le manatu ia o leo o mo watu le tātou lupe o leo o olo tū nei le aipa ia o le atua o le lupe sa whāle tā rofa o le tue tū lima ua le atu mo le atua ua whaamana waina o ia mana ngaruenga amu ia lea au au e wala au mailo na matai au whaapea lava ana whai o se whamana tu fo i lea mo i tātou le mea fiafi e wāro tātou wala ua pei o le funga o le tu ua pei o le funga o le motia e funga ai e ai lava le taimi le lea nisi ai mani e tele lau malanga ista e le ngalo oi ona o se tangata e loto wai mai i le mwhai an to e o tua sa mtanga langa a mato tanga o fifa mtanga tala le teine e lo mana tu ele mo fai el papa ingalangala ele tai ma fai el papa ingalangala ona famtala ina mato maftanga maltini le anga e fo a maftanga le ne pe an sila e o mai lava temine ta sila na malu na ta to fa mau ko ina mato ona uso mana to fa o le fatu le tupu mau lo pe an temine pe an mo mau tu le ila o vai na au ai ma mai na tu ai ia ona tu to ia ni fiaf ia dalton ia le la fai wa tu ma to mol mau pese ia o ila vo le le pese ia pe ana so no atu le uso ia o le lu perso amal nei e la to fai fa mai atu ai ma to mau le fiaf ma tu fa la tai so mai le ia wa o
Ia lau malolonga Easter, tatou whenua i le aso taitu. Ya, malo whaftai. Ya, mai stato pati la poa. Ya, malo whaftai. Ya, fono. Bueno, fono malaika. Ia. Tulai malanga whaalolo. I le dei mai ngore fiafi. So le tuina foi lo tu pa ia malo tu maru le afio mai tala a mai. E wa foi la so fio Easter. Wow. Se o tali le. Ma se o to lua le. A le batua se moli mau. Mo mua na batu ia lo fa nga se o tali. Sa fa pe o mai. Ia pe te yane o le fitau I fuanga. Jason Matela Tufuga Apelu tautonga e Justice I Hope Spain. Paisel whanau I Talent Baby Kayan. Ta ratul mato muli mau. Au tele mana umisi mato muli mau. Langa u te loa. O whaisi umi o na lala tātou. Pa ia nei. I le mana ia fusi mea ai umi. O le mea mua. O leo te whanongolongo atu mato muli mau. E le maisara mato wa inga. E le o le mea le fim le whainei. Tasi lo se kon. Ole fi. O se mea ngasa e mau mai ni teine lea. Tasi mea ngana o mau mai teine lea. Mai ana mea umana fai. Ola na smile. Yoi. O so se teine atai le teine lea pe smile mai. Ese le au le lei. Si fai ala talale manu mana tua. Ina ua te otoro na ngasi I baitele. Mato bailea mato inga mana ua tali mato was. O tangolo fai au tala maari e hoi lele fa maari I ata e ata la maulo na la walo tulo. O fa perso wa ai la na ata. Te oto foi la I le fale mai. O watu foi leo mato foi leo le mea ale tas. Ai o lo ile siva beau. Wa o ta to lo uso ila ma benga lo beau. No te lo foi na o si le fia. O walu lo abele vai. Sa ta taulan fa pe mai le ide o fa. A me o sui le mera o toso ia ina wa sui el moenga. O walu watu wa le tele o te me mo chato te la to so mi ai si te kisi ai. Ai wala wa beau lo te lo tu mai vai. Lo sawa fa matala na matua ngalo le fia. O al watu te lo mela tu el moenga wala po misai. Nga singa mai mala ye o lo tua to Somalia ie o faiatu Easter no va pela e fuli mai do. O songi lo ia. Ai fuli mai. E ese ke ngele fuli mai. O la mea na fai. Dei, o wikala, le lilo o falanga walu le po matala noa. Sa te taula na whapea mai, a mea o sui le mea na o toso atu ye o leile spito. O whatu na whamailo si teine le ta otu. Vai, na le o sui atu wha, say sorry, so sorry ya o se mai. O la lo haa le lilo o whalai moi, se e whapea mai fuila i se mungo kisi se a kui. Ui o lea, o le mato moli mau le na, a o le wha ai una mato moli mau. E momole atu le nganga whaafte tele lawa, i le pa ia o a inga. A inga o mātou te mā, a inga o mātou tina, e maise lo tō pa ia malo tō manu. Se o whae le lea lawa o tō, o non manatu le teine lea. Wa le pusa o aia, o le teine lea, o lo ese i el whae leo ngai le mātou a inga. E o mai teime nei, o le taluai sa whai e o mātou mātua, e tau e isi o le uso. E tau fo e isi o tō fine. Aia te ao, o le fine. Lea ngai le level mātou ma le teine lea. E ui ana tausi o mātou mātua. Ai whaatulangana. Ina ia awane leo whaatasi mātou o ia maluntina. O le ala lea. Ui o lea. Hafte tele lo o tō pa ia malo o tō manu la whio mai tala o mai. Nanga o whai fwisi. E le maa ngai fwisi mea ai umi. Ia ai mole atu no whainga malanga le whine. Ia maua son no whaanga maulilangi. Tā pena mai ai. Ia o seki atu fwoi malanga ofa. Whaaftai. Ya, tabalan.
Ya, malo, mana ya foi mali o ista o fai nai mea sena. Mai tawalang lo sa imal tato ai lili tai tai ya sa fiaf. Ya, sai ngata foi pa ia mana mamalu le an mai o no le. A Sofia fia o tato a fini. Era le mau e mole. Ke kero o le vaenga leo tengi yo. E o mo mole e mo muri a mo muri e mo. O ke vai ka o ka mai. O fa maru o o le iva le o ma fa fo e mai. A le o vai ko ala ka ni ko ni fa so no ko ai. O ke ro na mo no mo ma umano mo ma ko ai ai kula mo pa ia man malo porque o mo fa mo pa ia o fie de so yo o rawi o la vai sa ma fai na do mo su mai mo ko kala o mai o mo ba na au le ko ia o la causa wa il lo nis por camaro por fin o ese que le ma ko ai ka ka pia la ngo fa mangingo ya ke aula ni o fa mangingo il va de ka ro fa wai au fa ngal ia le kua ai si fo io o walu ka ese walu o ke vai o ke le walu ka ia fie ni ia mo mai ma sa ni o fa mo ka na vinga a ko o asia si ia fie fi o na o ko o swa ia fa ka ni so mai o la wa ma ka mai o ko inga mo ya fu ko via ia man no ma ko mo ya fa sa sa o ke o vai ko o mo le mau le mo pa mo mau ale la kipi ya mo ma ia o ko inga na ngama no mo kua mai asa so ba ona mau le me o mai ai ale me mo to pule kaula ia o mai do fa nga ke lo pe ko spulu el fa al ko inga man no mo kua o kamara fa nga dia e sua fa ya mua ko ngia tau tai Tufuga a usu o le fingia le alo wako i sala ilua o mawailia o le whanga o kua fit e kua valua e o whasolo mai whanga o le whanga o le ana ia mai sunga i whawhenga ia lawa mana whionga pa o so oine mao ngei kau kalaka tupai ni vai lingi ka malelangi mata ana mua Tufuga ia o whae pui puaku i le kamai kai konga si o ka apesi ki ke onga angatu tākai Tufuga ele o a fia mai ia ngani ko ruanga ia o rumanga o lo i New Zealand o i Australia Brisbane Australia ia ko fia makua ia ko kolu mai o ngā a whenga ko whaape ia o kwantu ia so ailua lea mai kei i mai a petesa o petesa la e ko olu lang whanga o lor makua o esta e o kako ia le whasini longa lua o le li lea o solong o ke le lua e sa whai o ke wharongo mai e le whai wai pe se whai o giwe pe se whai o whia le whai wai ia matakana ye ingo ia kia mataanga Benjamin ia o le wharanga petesa
ngalo ale ko wo pe ke sa ka wa le I lo ma ko po ne o ki ko ka wo po fe ra ya o le va nga e le lo ma ko ya la wo mo fo ya nga ia ma ka si yang fa ya o so ai le man ba nga ko ke le nang mun mai so lo le man masanga kenyi o so lo isa la fa na ma diu la va ia sa ai kasi no kausanga e masanga la ma le li o vani ia ko ani mau kulele iti fono mai tu vani tu fuma ia e masanga la sa ma diu lo le kenyi o fa ingolo le mako ia masanga ako yeni so ko sia fia o lo ngai ngoa ni sa wai masang ia ai mo ha ya o ngama ia fa ngole lo ngai ngoi van ia le lo fa fa lo fu ya ai dai ia le o so fa so kai dai ia e fa ku pa ko ia fi sa fo ia ai o ngalo ia ma so mele le mo tele le nga umi ngai ka ko pokala ni ai o so pa ia fai po ko kula o ma me I pesenga ia mai o ngalo la po ia pu lo va pa ia ma ia sa ko ni so le ma lo rina ia ai mai se ia o la finge ko si fo ia ma ko o mutia o lo o wa ku ia ka lo fa kai ta si se ko ni o le mo mau ka wa dia e ia mara mara ka pole o ile ka ki ia ulanga e le ai la sa mo mau umi ki le aku longo langa ngau ko si fia le fo ke no mo mau ia ai pa wa ia me o mo film fa o la se me ka o sa mo mai esta o esta ngau ka ko si fia ma ko si mai o ma ko wa ka si ku sa ya le ma ko e uma kopia hai o makua ili kenyi le paulo tanga ka pele europea a hane e land kai mo se la kala kai ko se la kala ngala ko le fanga o fai o ali kai mi uma kai o mea le uma makua e alu kenyi le ia e fai ya au malanga ko le Australia e ko ma kenyi le la ki I think pengali o ko sana kai ki ngano fai ko makua e le ma fai na fa o nga estai e le isi ki sengi Australia e kasi ta ko ina fa o nga lo fin na fa o nga lai o sa o nga le aso fiku braso I o like Brisbane sa o nga le nga la o nga fik ma ko ko no ma pili o ka e nga o ma lo la I ko fi malanga mai ko mai fi ko mai ia o le mea ka o sa o mau mai ni kengi le ia o longa la fon fifia o isi kai o ke o kilia ana fa mai aka fa awal aka ai fa ma me le fa ma ku mo la ia o la kipi ya wala mo mau na ia le pa ia ma lo la fia wa mo dia ko le fa ka ya fo kon mai tu ali ma ia ke o le hava ma fa wa mo dia ko fa ka tele ia ai não se vai fai o filme ni a mais se foi lá não se chama o que não se monge ia mas lá ia manisi foi lá aquele ala a mais se lá o final ia le o cara do SS o me masai suma fa fe ngainga e suma fa fe ngainga ma ko ai mo mana mai ani se foi ni se ma ko o de do a la ko mo ia ko fa ka tele ele nem a fia ele o ko lo fa ia ma ko ia o maku ai fafkai tele la ai finga ngalo mani se I u e ko lava le ia lo fa mai o se fa na mai Australia o lo fa na la ia la ba ko fa kasi o la fa wa o inga lua tamsi ko vi en tahine ia mal fangau lo ko fini ia mang kai tu wala lo fa kasi ya me kai kasi o ma o umi ta ko kai
ia o loo ka li inga le linga e tu matu po tau tai i le van ia ma tengi na mutia te tai a uni ia ma le whanau na o tō whina matua tell me ia ma ainga ia ma koni ia ma saro te le sa tu spi ia o la mono whawhoi i inga i le tua lana au ma whawhana le tēni whakata o tātou inga a pēo o ma shiuta esta a si nele ngani a upamani whanau a whewai atu o i o tō uma whai ona koto mai le nei whamai moi ia pamalia atu tātou ai a perta nea ele o maunei aso ia o mo Jay. I'm the oldest grandchild of the Tufuga family, and today from my little family, myself, me, my son Jason, Kelly, just want to take this time to raise you and the good memories of this time. It started back in Brisbane, and then memories come out when I'm we always see things that were English, and she always used to tease me in the plastic salon. It's still today. My first time was still no so it's still sitting over my day. Sitting at the front of my home, to my Malalo, always puts God first. Eulina, Tuma Matolo, Tufa, Noa, Mato Tufa, Taile, Ono Melalufa, on a sofa, on a Tosama, some fire, Mato, Esther. My name is Eva. I am the daughter of Tuma and Aleato. Today, I just want to thank God for the life of my beautiful sister slash auntie slash cousin, Issa. It's not easy sitting here today because losing someone we love leaves a space in our hearts that words cannot really
explain. But as we remember Esther, I don't want to remember only the sadness of losing her. I also want to remember the joy, laughter, and memories she gave us. One of my favorite memories of growing up with Easter was the trouble we used to get up to together. Long ago, when my aunties were single and they all lived under one roof in Bakerloo, over the Christmas period, when we would travel to Samoa, we would wait for my aunties to sleep. Then Easter and I would sleep around the house and we'll bring them. We would draw on their faces with permanent markers or nail polish. We squeezed toothpaste or lotion on their heads, their hands. Then one time, we woke up the next morning and we found these big spiky coral rocks from out the front of my grandparents' house beside our heads and legs. That was my Auntie Baima and Rita's payback for all those pranks. Looking back now, those memories make me smile. Esther had such a fun spirit. She was very smart, quick-witted, and honestly, she was the best at roasting people. If you gave her an opportunity, she would have the perfect comeback ready. She would make people laugh, and those are the moments I will always treasure. But beyond the laughter and the memories is to serve God wholeheartedly, and that gives us something even greater to hold on to today. Jesus said in John 11, verse 25, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. That is the hope we have today. We are hurting because we loved Esther, and we will miss her deeply. But we do not grieve without hope. We trust in the promise of Jesus Christ and the eternal life He gives to those who believe in Him. Psalms 23 reminds us, when we walk through the darkest valley, God is with us. And I pray that God will be close to our family now, especially in the moments when the reality of Esther's absence feels hardest. And I hold on to the promise in Revelation 21, verse 4. He will wipe every tear from their eyes. There will be no more death or mourning, or crying, or pain. Oh Father, thank you for loving Easter with your whole heart. Our thoughts and prayers are with you and the girls. Easter, although you cannot hear me as you are asleep, I just wanted to thank you for the laughter, the memories, the jokes, the roasting, and all the moments that made growing up so special. We will miss you more than words can say, but we will carry you in our hearts and remember the beautiful person you were. Until we meet again on that glorious morning, may you rest in the peace of Christ. Amen. For those who don't know me, my name is Charlotte Seboi-Masini, and I am the youngest daughter of Tufuga Apelu, Easter's eldest sister. And we're Easter's nieces and nephews that live here in Australia. Easter was a person that was filled with so much compassion, confidence, loyalty, and love. She cared for each and every one of us and never failed to show it through her smile, her embrace, her laughter, and her actions. She was the glue that held our family together. She loved her siblings and never failed to make them laugh. Our recent trip to Samoa, the last thing Easter asked me was when is she going to see us next.
I said to her, don't worry, maybe we'll see you at the end of the year or next year. And she said to me, I don't think we'll be able to see each other in a while. And I laughed. The oldest and only son of the youngest people. And our Christmas acknowledge, I think, all those who have come to celebrate the life of our dear sister Esther. She was loved dearly by everyone, and she's done a lot and accomplished a lot for the sake of our family. Though I personally do not have a lot of memories with Esther, I know that the love still remains for our family. The last time I saw her was when I went to Samoa in 2023. And at that time, our family wasn't getting along very well. And if anyone knows my dad, you couldn't get along with my dad, man, it's a different story. But we were on good terms with our family, and there was a time where me and my dad went out to town to exchange some cash. It was a hot day, we were walking around, we were sweating, and we stopped by to exchange some cash, and he told me to go inside. And at this time, everyone was avoiding my dad. They didn't want to see him, they didn't want to run into him. But I looked over to the line and I saw Esther at the front. And when she turned around, she saw me. That's when she tucked her head and started going to the back. But funny enough, I ran into her and I went and hugged her. And she always had that open arms to us. Even if it wasn't, very good. But when she saw me, she was very happy to share her love. And that's one thing that I think that even if we are not that close, the love will still remains the same for our you've accomplished a lot, it's not. I'm so proud of you. You fought a very hard battle, and even though you're now with God, you still love him. You still have the same love for your family. And from our family to yours. Hello, my name is Mutia Tayamani Tufuga, and I am the youngest daughter of Tabarani. Is this us? I have one older brother that was able to attend tonight's service, but tonight we are Easter's niece and nephew that live in Australia. Today I want to take a moment to remember and honor someone very special to us who is no longer with us. Easter was a loved and cherished person who brought happiness and kindness to the people around her. Her presence meant so much to our family and her friends, and the memories we shared with her will always hold a special place in our hearts. I'll forever cherish the many memories we had with Easter, especially the trip to Samoa where our family went on a road trip, and all Easter would do is make jokes, making all of us laugh till we get in trouble by the oldies for being too loud. I'll forever remember the time when me, Easter, our Auntie Bara, and cousin Lotte went to the shop up the road from Auntie Tessa's house. And Easter made an inside joke where she showed me her wallet, telling me she was so rich and had heaps of money in the world, but her wallet was empty. I will also never forget the time.
whamaruru atu o le la ta whakupu atu a la taso mon William matua ainga la wala tu fini matua sa we fai tato mon ma uma tu mam tato ai se tu atula manua whamamole la Malo lo sa, malo whaftai, ya, sau no ia le. Si whamatua la mon mau le no. Ia pa ia le ni e tua i o tō luto. I sangia i pia lawa o tō, tali atu manana mana tau i a te lato, o e fisi mai a te tō, le winga o le whaamai moe o i a te tō. La le whaamai moe, o le langi, mai o le whaapa, o le sangia o tato. Moe filemu esta, whaatadi ai, le aso e te awhio mai Yesu. Amen. Malo lo sa. Salofa. Ia o le ulu matua whanawa ato ina malo matua. Ia na o tau silfia ia lo ongoa. Ia o tu wao i tai. Ia o le tele o le amatanga o la omoli mau. Talu ai o mamau i o le mea na o malanga mai ai. Ia a leo atu minute mai o na talu ai o umini tato a fiafi. E mo mua nea onga o na tato whaamunuina le suafa malo i upa. Ina ua sopo mailo o to soifua man mato nei ula. O mawhai ai o na tato poto whaatasi nei a fiafi e moli mauina le aso o Easter. Patalo whaatu. I wo mamai, o e masani, tonu whaiwhainga o menga, o a onga, o company, ai maise, o e kale sia e fia, o a tato poto mai nei, tu lao le fia fia. Whaatalo whaatu foi, ili tāpua inga mau, ili mamalu, o a inga ngalua, ina ua mawhai o na moli mauina le nei a fiafi. Ai maise, le mawhai o na o tuwila i lalo, o lana au auna, pestene, wa taita ina le nei sauninga. Whaatalo whaatu, male anganga fia, male anganga e whaalo e tumu le whaalo alo lava. O la o moli mau, e tolua o lau pepa. Ai o taluai, wa maua o mamai lava e la tone na mo moli mau. O lea la ofa pia, wa laki la ofa. No mana o mata mai lava la utala anga. I le taimi o le la mafutanga masi o usa. O le teine lea, pei o na moli mau ena e nisi. O le matu wa fulu lele o matu matua. Spoil. Tupe uma mea uma na o amato matua. E fai uma me mana o ai. Lea o mantene lea. O le mafu anga fo ina e ata mai ai. Ona e laki lato. O le taimi ua fai ngā luenga. Mato o e matua. Mafsoso ani atu I langa tama whainga. Mi ia le atua. Tasia se mese mo mantuina. E ele taimi na whaatau wale ta avali anai o matua. Pea na o taua, o matua e whai umamele ya esta. E tingala maana matou feita I le whaungae e tene leo le ta avali. E tu ulawa e o matua e alwa esta. Ai talo whai. I lea lofo le nei tene. Na batu loa lea, alua I ofa, e ta whao e ma whea loa I e. A le nofo mātou e oi po e pasi. O I nāu te loa, lea lofo mātua nei tene. E whai e beo se tangata fo I lele e mātu wā spoil. Ai ina o whai lo na aina, ma whai na na whanau. Lea bota mawhai e siola ua ainga I le lea e mawhai. Ia, nei a fiafi,
leo o mo ma watu le whanau. Ofa, e le whaingofie se e vai wa e se e nei. E le whaingofie le ala lea wa e mi ai. Ma lolo tele ia e on sai. Wa ai sia whanau. Agnes, ai mai se fo i tofu i pō. O le manuia fo ine na o oe masia whanau. Ia ai o tatala i le oti. Ai o le mo le maua Agnes, e le ai se whaanua ina loni tina. O le awhaai ulala o mo le mau. E iai le upu lea le fionga le tua. E solo e se a foi. E le atua loi mata uma i o lato mata. E le ai foi se toi oti. Po o se whaanoa noa. Po o se aue. E le ai foi se toi poponga. A wā uponga vai atu. Mea mua mua. Ofa. Solo e se a le atua loi mata uma. E o lau fonga. Ai maisi o le whaana. Ista. Moe fine moe ia ao i opa. Whātai le aso. E toi a fio mai elo tātou ali. Whaamanuina le suafa i oa. Ai mai se le mamalu whaamata i fio le ne ia fiafi. Whaafitai. Ya, malo, mai sa patpats. Sa winga mo di mau ngi sa anu mo mau ole si o maku. Wa, mo mau ku maro. Okay, mo ko ma bapa no mo ko fio mo. Lai to la se ke marta to me ai ka wale pole ni tai tai sa fiaf. Ele to e mo la fiaf ni pumonia le. A umi sa le umi. La ta to tele to e mo la fiaf ni o la fiaf mo esta. Ta me sta pesabo, ta malang si mai fatua. Ya mai so tato ainga, ai ainga masalah fai. Tatou si ba te o fea la mai ia tatou maliu le tua i te tatou tu le maliu ya Aole faiali moli mau le tatou tama ia tatou ainga o mai lunga i a pu o tatou tai. Mai aloa ia sauni mai loa ia ainga masala fai ia fa pe fo ia to ato ma tu to ba ia mo uma e vele uma tala tu lo le mano i mo ma o tato lo tel ula ia le ava mai pa lo ko ngai ko ia ma ko ba a ko visiri ngia oi le ko i ko ka male o kamare o komai ia si o mako mai me si o mako fe lai ma ita o isa ma o pata fia ko ma o ai fa ma dele fa ya fu mele o mako o mai fai si maros
Yo mak koe whenua e koe kaino isa. A kongo leo sa mo ka kai ka. Ulang ole ngai fiaf. Boy mau foi ele umi. Ista. Ele ngalo lo lo fa ya ma ua matinga. Kai. Olai me ma ke bala au ma yenye ya. Ne fenga le fa ya. E fa ya ista mo. Nenga ke loai, ya lo fa ma au ofa ma ista. He yo ko chi chi mai, ya wo ma mai foi fa nga wa. Ofa, o kinga ma ka ma kinga. Ya ofa. O kinga nga ma mai. O ma ko ma dia ma ke o mai ala so fai wo ista. Ngai le ngalo ya ma ua le lo fo ista ya ma ua. O le ala le o mai. Ko si sila mai. Yo lo fa ngau de kua. Ya. Ai pe o le ko mua. Ke si kai la va ne wa. Ta ngo yan kai ka. Kai. Ya, ngai ke wo umi. Ya, ya manguia malanga ista. Wah. Ya le la si sa ngwa ku le singa le ai. Ya. Ya mama wo mo fo. Saya pada menua. Ia wau nei o le tinao o ofa. Na matu malanga mai le aso lulu. Na ua matu maua le tala ia ua sola ista. Atia ima ua. Sa tau atu ni mai le tinane ia ista falma. O le mea sa ma pa ia matama. Bili le taiao. Bili le auli. Bili le asia. E re me whai anu mātou tala nua. Pau ale whai lunga sa mai lo ai lea loko wha maa anu isa ia mau. E talo atulo na limu. Malingi o na loi mātou. Ista, o le mea ta aua mō maa ua ia te oe. O lo loto alofa. E o tangata e tarisi matua. O le si mea tangata neo isa. O whaafia na pese. O mai le tamale aina. A uman fata ele so ina na abele lungu moin. A sau fai me pese ia. Ia manuia lo malanga. Ista lea wa e mua. A le malu safi. Ia manuia lo malanga. O a mele ne sa e fai mo ma ua man samale ai. Ai le ngata ele o whanau o ma whanau sa ia te oe. Whawhetai mo mele le Wa malia le lota ma ai. Malia mata tilo ati mea sa e fai mo ma ua. Ia manuia lau malanga. Tātou toi whenua ai se tai. Ya, tasi se kone. Ia e fia fai se moli mau ia wau la lela fai masui o au no fua oma. Ia wa ula le he ke o I au no fua onga sa fiuma a inga leo ofa. Sa jampai la mau le lotse. Fia fai se moli mau no uso lea. Oh, isto. E matua I mau whana na mama mawhtama. O a me whai o le aingo o whama fitu. Pe o ma o teine o le ainga e whai a plans. E whai a tōno o mea o malama. O hafo I aso whamanatu e tau se matua o sa vai. Ia. O mai tai lea. O ke taxi ai. E meni mai fo. A matua o sa vai. Mau te o a ia. Ia o peo maa ua e whai a tala la henga.
ia wai. Ta o ma o te ina o te ham. Ia, e ma te foi mai foi. Ia, e toi fai foi ia tala o le ai ngola wali ia. Ai le aso mua na o asi toi le au tau fia fan mai. Sa ta ni la ngala uso. Fai mai. Uso o te ala fai a te oe. Tau tuan hamau se o wanga. A taimina ia te sa o wita. Sa o wai atu ia i le ai. O le au alu e su e lo mai. Le au alu e su e fufo. E bangalea. E pule la valeli. E le asau tamale o mamai atu. Fantele lava se misi o ista ia. O le ai se se o ke tex ia. O le ai se se e fai o se torno le o isa vai. Ia te ilo foi. Le o alu mai tai ia. Ai longa foi la auto e alu isa vai. Ia ai o te alo fatele mo oi. Ista manuia la malanga awa te pole lea le a sosoani fo ia ofa ai mai se o lofa na ia te alo fatele lava ia te oese o uso ia te whaia nei muli mau so whai isu ke wiso amene. Hai. Ia, toi tasi se kone fukun mole. Ia, ai rei tui nā tu se moni mau. Ia, whai me rei tala tai tai. O ni mea o ngai mo me ia ista. Ia, o au o paua, ba maua. Ia, o au o tu fino le li le ofa. Ia, o le mea mua na maua mai le uso ia ista. Ia, o le olona loto alofa. O se tangata e loto alofa te le i lau whanau. O lau whanau le nofua o ngai i le tamaitai le matuanga. E finau o ia i le whanau ina i mwhai o na manuia o la tau o langa. O le vaenga lona lua, o le loto sosoani. O le loto sosoani o le nei tina o matau mafuta i koe tono se matau ai. A malanga atu ia nai tene tia o ngai i sava i matau ai. Tele yo vaenga i tala no ai na yo matua o na yo tuangana i nefia whalei o matau ai. Ia, e peia o le tangata alea na te perengi inga o mani ni vaenga i fia whalea i tono si o matau a inga. Ia, ai pangale, ia, wale ai se tangata e toi malanga atu ma toi whaini tala si o matau tama. Awa a malanga atu sava, a o tai me toi malanga mai e nei. Ia, o whaianga kufa ngā kupe i matau a inga. Ia, o le ta avale wa la, ia ai whai mai. Ia, a watu ma o tautu pena, ai la wake pese le wafu e whatau, e se mea ai si au whana. Ia ista, ia alu ia manuia lau malanga, ia maua sau nofanga maulani, ia e whatautari ai taimi o tuetu, o te whaia le ne mori maulanga ngoloto maulalo, so a whesu ke riso, amen. Ia, whao mamai au tata mori mau, mori. Ia, whaftai le sunga taitai o te iloa fo i ole. Moli mau muli lea so matua inga ia o au sa mo tasi tua i mau ma mea fitu ia o le te matua i le lea o le whetalainga ia tia ia pol tolu o ista ia te ilua e te lea upu le lei ia o le nei vaenga le fiafi ai o le nei fiafi ia te le pola sisi vaenga o le a kong whai ka ua kui tua fine ya ista o ista ma maloto ya
le ta'ua ni tangata whai mai tono so matuaina. E lango ngata sia umalawa I mātou ma o whapine. Mauso pe a mātou whatastasi sa vai. E moni maua mai atu. Te le ia ni mea fōu o se tangata e whai mea fōu. Mātou whatasi sa vai e whai mātou I whai ingo tau sanga e whai mātou se. Manga ngai ai o mea fōu e whai e le nei fōu I tō whine. Paki fia e maua fia. Wa misia fōu I ista e mātou whatasinga pe a o ia so fia maso whapitoa mai teo sa vai, au atu sa vai ia. Whai mai a e ole lato vai mana ia sau. Ia ole ngā vai e uta umwa lapiti aku ia makongo ia sau. Whanika e renga I vai umwa lato a inga. Ia e mimika ia I pese hui lele a lato. Ia e se whaangalo ngata lea. Tō whine ista ia. Naua whaatai atu o mātou mātua I lau tautua. Tono so mātua inga. I le whaangalo me le lei. Sa e whaia I o mātou mātua. Aua e te popole mai I siau whanau. Le a mātou sosoani I siau tōrua. Ngā te leo siau whanau. Wai moni ai leo whaingo fie fo ia. Tūlanga o e siau tōrua. Taimi nei ai le ise mea tai te popole I ofa. Umona o ina I tātou tala lei. Whai on tātou te whatasia a inga pe a mawaine ni so I fuanga. Ea ona whai ule sa mātou moni mau le mātou pese ia. E wha umato ele mātou moni mau le nei vaenga le fiaf. Whai ene moni mau le soafo I skewiso. Amene. No, hai. Mane foi pia usu na metade. Ya, amasa sawia. Ta pena mai le moni mau mai asau ka me moni. Ese foi lá cana e ia fuia. Vai ele ala kaua. Yo.
mai sa pati fa mole. Ia family atu le pai o tato wainga mai salafai ya sang. Mata watu o leo wa tatalo mai nei itai sa ngalue ai le afine ya ista o nei tameti fo ia o ma family atu le fionga famsino. Ia la o la se fina ngalo ono nei fa na o usu tai o la o ma ia la tu watu la manole ia ila to ia ama vai lo ia afio mai lo pa io tato wainga ia wa tato mo mal ia na so mai lo mali tato wainga mai sa lo ma lo la lo sa pa tai la va sunga tai mo mato no ai va bela va mato ia o le whanau lea esta mai lana Galicia I oi Navu first. Nanga young women lea, nisi neo tamai taita woa whaena a wai mai. Whainga tau, fia mon mai foi o la tolo whaanga, tai foi. O esta ma lona ainga, ele I ato se tau sanga. It's almost a year now, na wato I la ato mato mafuta I wai base, ma join il mato wa ruta. Ele ato foi se masina, e wala wina ia esta e bea ma so soani le young women. O se tangata ngā lua e tele. O matua I wha langolango ina, o te langolango ai lawa e wha langolango I matua me whai ala tala wau. Le tai whapea mai esta e ele a wanoa, pe ai a whaise ngā luenga e tuu ato ai lana loto. Ia, o esta e sa oe ia le saunoanga ai wha sista mawingoa. E tau wasu, e lua lava ai ngā mate tutusa ai oa o te tau wasu foi. Au esta lai, pe ala e workshop nga ia, e le taimi na matala no ai mai sta whe mai. Fia lako e siake o maka, whai sea, mai ke longo whanga mai lava. E le ana le si o mata le mwhaino wa ai. Ai ala taimi nei mai, e si taimi o tau le lei mai vai a se longa like vai a ofa whako a le lo wa ai. Ata si tene. But this is the face that we wanted to see. Ole lafofonga fia lea esta that we will always remember. E latu lava malona smile lea e to e fo I lava esta lona ainga malona lafofonga fia. And that's why these girls were attached to her. It's been 3 months, almost 3 months now na o malo loa I loa e bea esta ma prestenia au talbo wale young women na mua. She's a very strong leader. And I know these girls will miss her so much. Esta time long and we we will miss you. This is my title of way here to not to my lion matter. Mon mommy, yeah, no. O Liliota io visita se mai sai sa tele lavaia ni o fa fiona o ina mai sister Apelu ia ai sa mo fa follow for le asimo mo le fa fiona o fa ele ni aso ai sa tsalo lo mo fa o isto se fa ia o fa fiona o le vona tsu I ro Maulia o fiona o tu si e se tasi foi eu solo mo ele ni aso ia ole solo le na auto fai ne e tu si Fafia, you were more than a leader, more than a friend. You were a light I never thought would end. You guided us with kindness, with love that's true, and every young woman was blessed by you. You taught us to trust, believe and pray, to keep holding on through each difficult day. Your words gave us courage, your smile that gives us light, and somehow you made everything feel so right. Never imagined I would have to say goodbye, or to even look towards heaven with tears in our eyes. Easter, it hurts to accept that you are no longer here, but the love that you gave us will always stay near. You meant the world to me more than words can say,
and I'll carry your lessons with me every day. Though I wish I could hear your voice once more, I know your beautiful soul lives on forevermore. Today, through every tears, I just want to say thank you for loving us in your own special way. I may not understand why you had to depart, but I only know you will always remain in my heart. And whenever I feel lost and afraid, I'll always remember the faith that you love and the love that you gave. You were our president, our leader, our guide, but to me, you were someone I could hold close inside. And although heaven now holds you beyond what I can see, your memory and love will always live in me. Until we meet again, I'll continue your light, I'll hold on to your teachings and keep choosing what's right. Easter, with every prayer, I remember you too. Thank you for everything, I'll never forget you. Emanuel Molanga Easter, ole a omisi ore. At sa nimun mahal sa Festeristo, amen. Malo, whaftai. Yeah, umamay dota tumod mat. I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Eri am say no mon ma we fi fight wat long meetingata. O o azaria fa longo o sita me sita lebo sa fa Maria ina ila no sita ina tina ya Mr. Apelu. Today we honor and remember our beloved young woman president, a woman who left a beautiful example of faith, courage, love, and righteousness. She was more than just a leader. She was someone who cared for each of us, believed in us, and encouraged us to become better daughters of God. Through her words, her service, and especially her example, she taught us to have courage, to choose what is right, and to keep our faith in Jesus Christ. To her, we say thank you. Thank you for every prayer, every lesson, every smile, every word of encouragement, and every moment you dedicated to the young woman. Your love and kindness made a difference in our lives, and we will always be grateful. Sister Apelu's last activity was a family history activity, and I never knew that would be her last, but I know that families live forever, and that the plan of salvation is available for us so that we will be able to meet again. I say these things with all my love in the name of thy Son, Jesus Christ. Amen. Malo, whaftai, whaon mole, whamaliatu, tau tatuila. Ono le tutulingo tato taimi le to e luas fu minuti. Mai mole la. Ya le istato si Samoa, whamaliatu ai le lausunga e tai fo mai malau. Pasenga to me tala mo. Ya. Ono le tau tutu le tato taimi le to ma fo, mole la va tete. Ya. Fio mai lo fio ma famsino. So mai le male ai ngole lo matua mai. Salai doa. Tawi no solina ai sempa. Awa o mata rupe. Nei fisi fai. E tulai me fa lo me leva ten. Tulo la. Lo wingo mo so e to ia to fuma. Ai ngata malea. O tamai tene ya esta. Wa mo no fo mai ai nga. Sabai. Ya, mal uso le usi fu ne yeti. Ya, mal mato ai nga le te no o ma tu al ponde. Le o mato a wai fa te ke le lo fo le tu. Ma o sa, no, ma o se la la. Tu lai fu em na tu po ye usta i. Le pulo te mama. Ele mi fo las fam, talam. Ai. Ole. Tu fine a esta. So se tem mie a fe ai asa. Ole mato fale fa sa ni tono me vai. Au ni afu mai a fe atu. O te ia fa tasi mamori mau. Au so mo tu fa fine o vai. Ele suia fori ngista. Ele suia lo fon fe fia. Ole la ngista. O fia fia e le tau ave mato pitola au le mato ai.
o le whaia auma. Ia o au sa whaia au. Lo tō while sa whaia au. O ma whanau whaia au. A popo kuma ista, paima. Ke le la whaia au mal makwai. O fia e la ia ista. Pa wau le mato, mele na mabo ina uwai. She's very competitive. E ola tau wā, e ola tau wiwi, e ola whina whinau. Pea le pese le mato e kale se mitis. Whinau, au al whina. E wha meile au auna le na launa. Amu ia lea au auna. Mara au lana matai. O whapea ona whai. Sanga lue puno wā. Tātou te nofo, tātou te le mai loa le whina ngalo le tua. Ai, e alu whātasi no mawhau i lea ngāma. E le whainau le se mai ista mai a sau. I o ni iafu, e le iafe i bawai. Ia si o tinala sa i o mori. Ma le au matua le sa ia. E le ngofia tu ta avale le ngol bai. Ia o le bai pule la kou le bai. Ai alu mo mua e whailoai. Foi mai. Ia, o le mawhene i muri o le ustunga nā te ia sia. Ma ko whai. Nā te ia. E mawhene o le. O na fōringa lawai. Tu mau. E o whonga fia, ma ta ata, tau sa fia. Ai, teu le loto. Le alofa, ma le ananga whina. Mania lau malanga ista. E le ngalo ai. Whaftai mo le ama. Lo, whaftai. Ia, le. E le koe sirisa ma ko kara leo sa ungoa mamai am soi. Nga whina ka ia nga wau le sa wha i runga le vai me ro la ko fio koe le fio mo ia. O a whi kau pia. Ai whai mai le kala ista. Siu. Ka wai ia ngā whi au. Au le leo, au le upu ki whao ngai nga le aku. E mo linga ngi fōri au ngi ori. Lava ia le lau whonga fia fia e kari ista. Sau ke wha alo moro. Mongia malanga ista. Ai la mole mo. Ja, dan staat er pati, dat tei o fiongo i Kamsino. Ja, le pai o le aingo tina mai salai, salai lua. Ja, fio mai alo fiongo fantua. O alunga fone a fia file tatou te mafuta fo ima. Se tasi fo o fiongo i Kamsino. Leuta simi, ma lofa fitaila o imai ma pai le ai. Whaftai leo sunga teitai no lewa noa. Tu lai fo e son tu ina lo tō pa ia nei a fiafia tēnā mona fo e wa vena le whala. Ia o e mātou nei, ia sila mai. Ia e le ia ni tangata mātutua nei a inga se i vai atu lava pa ia. Ia o e mātou nei, ia o whanau o le tuangane mutia. Ia o le tua ana o whanau ia le sa whaia mona mau. Ia o mātou la lea mai sala i lua. Ia pe o le tūlanga nā o mātou o mai ai runga nei. Ia ona o le fia moni mau fo i se tasi fo i o whanau. Ia e iai fo i ia le nei aso o tātou mafutai. A le upa tusi am ia e whanau noa wai whamafun whanaina i nātou. O le upu fo e le tusi aua le atua tuvale o uto lotu. O te alo masauni me nofo ai o tau. Ia o lewa mua esta. Ia tātou ai ngā auma tātou te whanau noa. A wao lo soifua le atua. O ia e tāpena ina i tātou. Ia mole o lai whawau. Ai o tele i alu ese mali maik. Ia o au nei tau talatu. O au euru matua ia i matou umane. Ia o lo manga lue nei man whaiwhi au le e kalesia me tisi ala fua. Ia a o le au vaenga ia. Ia o ese umamatou e kalesia. Ia po le alava la le ese o kalesia. Ia e tasi lava le atua o lo tātou tāpua i ai. O le matou mafutanga ma esta. Ia o au e te mawhau lava le taimi muli lava sa mafutai ma le ia moni, ia moni mau. I le tamaitai nei. O le o atunga o esta ma ofa i no o vili ma iai i le maniu fo i sa fai. Wa ofia maua se soani ona o lato pisinisi le o mau teu fungala a. Ia ona o vili mai loa lea e vili mai e le maua mai le tangata o lo o fatino ina le tūlanga le o le malanga i fiti.
ia le uso ia Lorina ma le to'alua. Ia aena o Esther ma o fale no fo pe ona tau whaafonga fo ia i nea fiafi sa no fo e vai ia tamaitia ma whai business. Ono atu role le poe mori atu la o teu fingala a o inala na matou tana noa i lo ma le uso nei ma le to'alua. Leva na o atu. Wa fiu ia whanau e tau vili mea la lava mau te tana noa ai sa o le moni maua nei asu. O le lau fofonga fia. Na o atu a Esther o matou tō e o ese amal matou whale o tō e lau. Ia ai o le mele a lei ona o misia le uso. Ona o mori maua nei a fiafi o te whaamau nia le nei. Leo atunga fo isa mai le tainua maliu ai le matou tina. Ia sa tu ma losi na le uso nei le te wina fo ia wa pe o lato ta le ni le po lato pisinisi le o te wina o me fai ai me o maliu pe fe on to sila me ni afia e mo moya pe te sama le si au va ngai na lato wat ia ai na o esta lava mamutia sa fa pe ona fe ngai ni na ko ato ma te wina o le maota o le mele ala yo no fai atu ni afia o whamanianga ia na o maua mai ia ai mai se foi o metotia na o maua mai e leu so nei ia o leo te whapea atu ai le nei tu la Esther ia manu ia tele la malanga ia maua so no whanga mau ni lang ia e alofa atu foi ia o tatou i na matou tama ia mau tatou tua a umalanga o whai langi fōlang ia ai mai se foi ia o matua o siotina ia manu tele lava le nei afiafi ia o le a wha o mātu le matou moni mau e na ia uso nei ua whai malanga mai sala whai mal whaaloalo. Tasi se kon. Ia tāna whalava le pai amal mamalu au fia le nei pahenga le afiafi mole mau winda o le aso fia o Esther. Ia mol sila fia o lo ingo ane a fualo le whaai ulo o iai. Ia o au o uso matatua ia tua i ma lo tau songa to atas. Ia o te fia moli mau, leanga e mo ia le waenga ia. Ai pe e sili atu le close ola o mafuta ia Esther. Ia i le winga ola whamtalanga. Na o ola vai ona toi tein. Sa o iai la. Ile nei tamaitai. O se tamaitai osi ainga. Le winga ola whamtalanga. A whai matou whalawelawe sa i lua. E te me, e misi e isi o tau songa e o atu. Au Esther, e le kai misi i se whalawelawe e whai. E anu atu ai, e o atu manisi o matou ainga. O se tangata fo e fofo whaafitau. O le winga o le atala. A iei whiwesia inga i wā o matou. E tamu whai a Esther, e whai se me toi whaalei ai. E whawhautua, ia e pe text mai fo e text sa. Ia o isi vaenga, e taimi ma te share ia ma ua ia e fo i ma secrets e share mai, share atu, ia papena lava leo lama. O le isi mea o te nisia i lava le usu. O no tangatalia, le na lenga mako laki se mo New Zealand. O fiato sama o atu muia mato vaenga nei. Ai no o lesi aso. E vile tu mai caso o fa como mesi. O fa e le fa e le se fa. Mai como fa. Ia fatua sen mai yang ai como fa. Ai que o saune le uma. E la ki marco, e la ki la como la fa. Foi mai. So, ele me se me ngalenga o fai aku o laki o ko e o ke ma como la fa. Fa tai na. O winga no fai o le mita mai tai. Ele me fai o na ngana. E o foi se o todo o le na no fo. E o le mai tai ele no mo ma sani ai. E o na winga mata ata sa afia e fa ngalo mata ai ma fta ma le uso. Ina o la vai na o masenga se mata o te fale mai. O te le ilo ina se taimi na ta o to e este fale mai. Ai le so sa le vai so la nana o mai no so i fu fa ta o lo ina. E ale te la me tupu ni tangata e she atu la vai me la mata fale mai.
Awa pau ni o se mai. Ua le ai ama se koe vili aku pe tek sa kun mea tupu ia na ia. Ia sa vili mai ia le dio sa hoi whafuma o whapea mai. Ai se taimina e alo le a se show te ile whale mai. E ala notu. Me ngā lo walo e ke wa ai po le ane mena e kupu. O hanga ko inga kalawa pinga. Me anu iai e te ilo ai. Ko ia se ia ofla na stofi. O wana nea. Ia, na ia manatu. E ma te whataama mai ma te olu e la sto ana. Ai na mo te teksa ko e se te se fo o sofa mai. Wa e se tūlanga o iai. Ma toi o mai e le sfulu lua le au le tuni mai. Panga e o mai. O ai fo ni na o le tutu sa manos. O le tangata fo ia mato feo fofuta. E o so mai lava fusi fia ma ai petai. E o mai le aso. Ia wana o sina ata lava e whaafelo e mei. Ia o le a ia le peo no winga masang. Sa ta mawhai lava se mawhai. E fe so ane mo ia ino o mai. Petai. E pule lava le atu e ona tangata. Sa mawan loto tele le na. Ia fe aino o walu atu le singa muli ale fo mai le aso lea. Na ma se to ne ia no nisi fo e lai. Fai atu le fo mai. Ia lani la fai e tala fo mai fa. Ia ele ai se me fai se o. Vai mai ia fo mai le ai se me o tutoi. Ona na fa te tali la. Ai se no toi ma no sina fa pe ne fo mai. O fia sam tu. Fia ma fo toi na ai. Ele tupu se me ia te ia. Oi nana pe, ora te moto. La umma ma ke fa. Mama kili. I met Easter. Easter was one of my first friends that knew my home. I told him about what I was doing.
se matanga mafana sete. O se matanga foi esse mali. O isso na minha galera não precisa mais falar isso. E a legenda só é isso Quem é a minha parte, em Liverpool, então sai da leste, mas provia fazer a ensina foi, sama França, e eu sei nada mais sama foi, e dizer os amigos até pelo seu conhecer, esse grande tamanho esse dizer que não começa, o azeite o já tem o seu conhecer, olha que eu não vou ter hoje, na última guerra. There's nobody else. I would always be talking to Easter. And it's like about my Easter 5 minutes of acting. I had an interview in US, I walked through the room in US. On 5 minutes, if I had a time. Or did I let it come 5? You can't get sick of the hour, you can't get sick of the cold, you can't wait, you can't go. I have to do a game. That's my favorite. I'm not insisting that I don't know anything to eat or in the best. Come lá na minha saída, uau, que não sou eu, mas também não calma é, uau, eu cali mama foi, inclusive não sai esse vídeo, a ver meu colore, que se ona era, aí pensava na minha saída, eu nem vou ver isso, tá bom? Aí vou me cuidar, pensar essa pela isso, o menino não tá vamos lá, foi, vamos ver o que vamos se dar, mas lá, mama eu disse, não tá saindo foi cali mais. Mawale kala bukinga Easter kele o kaimi a message a Easter e kani maya Easter e kia o kolu waso message a Easter o fa pe wamai oi o fa ke fa vai ilo kolu ele masangi fa pe mai ele masangi le kani mai Easter e kia o message ko ya ofa o fa ko ofa wamai Easter ai kama ofa po meleaka ai nga kaimi lo ke ole a oma Ia que a sofa fosse e ela eu stenga o faki a o seu colo sau vai po feme que essa o e assim isto lá é que ngai ngai falma e o a cola ko vai a ko se me esse o falam por que amiga que ele lo plus quando a cada fai because o isto se can I always confide in o que share uma o fifa ka fica o ainda como o nama everything o se ganha foi a mai fotuama e kau e malia le lo lotso que le lo peko e mo se ganha pe o Easter amo io e Easter o sao o que kilo e lo family service e sel manaya amo io e se vai a lo fangia tele mo manaya lo afoi ilo olanga au te lola na te ilo lo molimau au te whaine molimau te lo fatele ya o Easter e sua whapele Jesu Kiriso amen yeah ale tuina te small mau e mo whailolo ngi tangata ya o ngola ya o lo ngonga con waya o esta o le sista ino esta ile o lo prada ofa ya ile pico sanga kamale ofa ya su coloca san calma fuka ofa ma esta yo le umi foi ngalma ma fuka ma esta melma amakanga ma fuka ma esta be ya esto lo usumon eu lava que mulher esta o que pipi lava ya esta
Ele amakanga mamakanga sa ikan nga mavala-vala maesta. Ka ilo fo vala-vala ofa maesta penga mavala-vala. Ikingang le va elesial abenga la letra pele avela kape uele ya esta. Esta fo alak sawa. Ya koe a pongi va kasima ure ma e o maku. E viala mama pa inga o fai mo fe au ala make mo ya maesta. Bisa make pa ye va kasi maesta. Saya kami sama keki ai malok kama malok kingai sangongi. Ai mako ma esta lo ma us makua. Mako ako lo kamala e ing singia. So se mea e fa ngale ing singia lo kama. Mako ako le iluma o no ka vale iluma le fale fefe au sangongi. E kakikia mai li wolianga ala ku le e kanga kailunga le pakalapis. Okay, esta ku ka vale fe lo kama. Esta kamu era maili ya ka ilo ya tenga masamo mo esta is que mo orang kamu esta ko mas que ina soli umaliu maku ala mas maliu maku ele isi esta esta fo imama kama emakema ova kasinge Ema que propa kasilesiasu. E asia kulesia lesi semeola ya ola foi asi makanga meola. Ya esta ya ka meola. Akulima we foi se fa ka sulu. Ema que o mais fale kalfa ai kwa misi a por fa ka kulima u. Amao foi makiki. Ya ka ilo vo ia famaya kala iskanga ko ala ko ma esta o la ko kai ko lue e hot topics ke minga yo ma esta ma ko ma esta yang wa ma esta hot topics kanga ka umale o formula wala ele ke muli le ke minga ma le appointment na esta Hawa kang buah ma ngolo ay ngale le mai kang kanyo esta. Kay ilo ay ayo ngole alo fa kamafalangi nga mare o fa kasi ma esta ngas. Oso me kong kawali. O kanya esta. Fa ako esta. Fa mangola. Iya, alo ke kanyo ko o esta. O me kanyo esta kinga le loño ke kanyo ko. Ke fa mai Hola, I have cancer. Hola, kile la vea makawali asolia. Kau kau pegang ikon makawali. Ayo fusi uso. Kama mua esta ya la asolia. Hola. Kalau faz o colo. Quero outra coisa esta mofa que uma. Quero me ir para fazer esta escala que lo coisa uma. Olha esta mulukuang anga sa successful. But not compared to the success that Esther wanted. Kinga fao umay le NUS, mamawang nga siling nga mga yelpe. Ole dream Esther yalwa Esther pa mawalunga dream yo o kaabale dream Esther mawalunga. Kinisiya la balo uso. Fafkai mo mea umanga ifaya Esther mo a ulo ay nga. Papio makua. Quero fakele a lo uso. Lo fa mai yo mak kakoa nga mai yo uso mo pangangi. To makamai. Mangielo malanga. Kafe lo nga pikol me. Thank you. Ya olo bingo masina fulea. Ya o te sau mai le tulangi le mai tele fo ai o le ala tula ya ona o se fia mol mawina fo ya le
mafutanga foi male te mai tai leo esta. Wole lopo fia a matai fam talanga. Ona ole matau mafutanga ma esta. Le sa wa ni so sa nuanga. Esta sa bea o ia ma president ole wa lofa matau wa rota vai tele mua. Mai le natai. Sa o va ai lava iai o se tama itai ese le tau sa fia. Tu sana uma lola esta. Tu so olo ma sina pulea ai o ala le nei o president o matau wa lofa. Na o tama fai lava te soli atu ai muli mai o le tama itai le. Al tama itai le stanga tama tua. O te mawhau lava ia o ngatala le whapea. O na ole tongi ola ma le toitu o Yesu Keriso. O le o ti whaletino. O na o se mea e le tu mau. A wā whapei o na o ti uma ia atamu. E whapea foi o na whaolaina uma ia Keriso. Ai o le o ti whaletino foi. O se vaenga o le fuafuanga. O le ata o le whaotanga le tamau lana. E awa o mana o ina i mātou, ofa, ma le whanau, ma le ainga atoa. Ia, loto sele, te loa lawa se la fia lava i ofa, e toi wheloa i lava masi ana a soatu mau, ai mai so siana whanau o te loa o mo na whamau la tau le malu. Ia, o le tamai tailea ofa, o le tamai tailea o ista. E la mea i te tonu o le kulupu, fo i lea le mātou new skin. Ia, sa o lo au mai foi ma moli mai alo fa anga foi o le afafine ia fa tasi foi manisi foi o lato lo alala i Australia ia te lo foi le alala mai foi initial vaenga sa mato ia foi le kulupu o se tamai tai foi ese le creating e ese lo fia fa longo e tai mi ese vo le si vaenga le o te mai tau ai lava le tene le afia mana ai fa nga le mato fa le fa ni fono tanga ale mato niski. E ese le whaaloalo, presene, ma lia lo finangalo. Pe ma whai lama no whangai, na se pito lo whale se i whai fontang. Ia o whai atu, tatala le awanoa. Ina ua sau lo le tene mato whaatasi afi e whai fontanga. E o ke maka ia sao le lei, o lana smile. Se wha o Sofia ia lo, ese lo wa lo whai le tene. Ia ma o te vai whai tono le i kapenganga o mea mako o wa lo whai natai. Ese lo lango manos. O isi taimi o te private message i aku iai. Ma ai, taimi fai se activity ak tato o alofa. Awe ke poli, le la ka penga ku i se umu, o se miki, o a umani vaenga whapena. Ia ole a, e wha alongo lava iai, ia, isa. Awa i lina ua movie o inavu, ua matua umisia lava. Ia ma o te loa, o umalo taimi, ai o te alofa tele ia ofa masiana whanau ofa. Lai tele teine, a wete popole ofa. Ai mana o se teine, wala au mai ati a o te tanga. O lea foi o te nofa fua foi a. Kalo fai so wakali, ia o tala la mai o te alofa se o tali. Misan whanau e mai so si teine o ekne so le woma mai la ma se o prendo tala i Sila. Ia o te whai nei upu malava, malo lofa tele so tate o a inga, i le swafa Yesu Keriso. Amen. Sumia famosini. Te no toi tolu minu, te toi tolu foi tato morima. Yan famai alo le tato por kalam, famota. O tula ia tu maro wa maro falo alo so tu ina i po ios. A inga ne. Ia me se foi euro asia ia tato tonga po le fatu langa ina fo ora na yaso. Ia o ri neni famosini. Ia, ora muri maula vai a esta o se tamaitai a filemu maula lelei au tupu ai o veia ma i titi lava ia primary a matamai lava na taime o i titi ia ata stasi lava ni sia whanau e mwhai o na alo ia ia ina ua whasonsolo matua ia saba ia lava le angalelei o matua siana na aranitina na whapea na vea ma se whamanwea te mo ia na whapea o le tutupu ma ia lava mo se tamai tahi e sa o roto lona roto e fia
e le mawhai ona waia se winga lelelei. Ola e lava ia o fia. Ina o tupu ai. Ia. Sa waia lava le abia o se teine lelei. Leila wana tā ua le tele o muri mau shona aina. Sa hiwa na vea o ia mauso o la to uso. Ona o le arofa. Ora o muri mau le aso nei, pāwhitai tele le ainga. A mata mai lava i le matua se o e titi o le nei ainga o Tufuga. O se ainga. Tele la ainga o Tufuga, tele o loo waia lava, taitaina lelei. Ma e tupu pe, tupu nei ainga. O muri atu le tele, e o la muri mau, o la esta, e le ilua e esta, se mea le lelei. Ona o langa a toa lava, e fia lava o ia. Se i o lava i, te mego marauni ai. Me la lea moria tu tele Tufuga ainga tola lo pulo fa wau pe e ona baia i to anga le lei ma le fa tonga ma fai ma ai fa te inga le lei ma te fai ai nei mori mau ma lo fa tele ya te to ainga Tufuga ai beiseu fa tasu me tanto le nei aso tai ia ile nei mo le mau swafo Yesu Keriso. Amen. Tai whamasiri. Ia, whakatai malo au anoa. Ia, sa tūlawa le se mo le mau ona o le taimi. Ia, ai sa te loa sa langona lawa le anganga o le uso. Te tau lawa na usau e whailoa atu mātou mawhitanga ile i uta fo ile universite au au Samoa. Bio na sa mawhana mai e mawhitanga ma Easter. Ia o te loa lewa uma ona fofola uma winga ma mionga le o le uso. Ai o te loa le alawa ile i ta ua lava se tasi mo le mau ia wa mawai atu. Ia le ia winga le uso lea na mawa aia o mato mafuta foi. O e se kai le i whaapenga fuafue a via masa whaia onga. Ai sa whai mai lava ia maa ua masi o wo se era. E fia a via ma archaeologist. Tangata ia esu e ia iwi o tangata o maliliu. Pe o le ngaluenga ngā sa fi mga o le uso. Ia muri a koe maa uang e le malama le archaeologist. Ia ai ono sa moa e le meta ke le archaeologist. O le ana to ia alu ia koe kifa mai a koe sa whawhaya o. Ia le avro maa kifa mai foi maa ue maa whawhaya o foi maa ua ia. Ia o se o onga taua lava sa tuna mai le uso. O te iloa leo waalua e seka. Ai le maua e ngai skula ki nge kangaka e se fia i la au. O fea lava e wa ai e seka ngi la au. E manga oa e seka si ile la au ngai avelonga a inga. E peila e usi u. E manga o ngai le la au. Ai momonga nga la au konga ma akoa o masi o wole maki ko alua. Alolenga e manga o make o e su e oki masi a kingi pusa. E ngā ngai o kongula au nge ke wailo e si skula ki du molu pai i ukale NUS. So o lea walu, ai tele lavanya o onga sa tuna mai e esta mo maa ua. Lea ua matou whawhaya onga whaatasi umama a whaile ni career e whaawawa i pia manatua i pia leuso. Ai esta whawtai lava mo mea oma lava sa e whaya mo maa ua maa a inga. E le whaangaloina whaina i o maawa a inga lo wanga le le telu taimi ma te mana o mea lofi sosoani e te iai pia mo maaua ma whamanua mai le tātou whaatasinga le ni afi o te whaini i pumalava ma o lofi tele se o so whaapefula a inga whaanonoa i le sofa is scary so amen. Ia, e sisi sui mai nā ru, ia. Ia te loa le tātou mori mau muri lea, e alo whātu fōi o ista ia o alu, ia o tātou le whaau ngase fōi le fiaf, e lo whātu alu le fiaf. Ia, baptai lava i le sunga le taitai nei, mo le proklame matango fie ua whātino ai at
fuafuaga i lenei afiafi ia o titulaʻi foʻi e faatulou atu o titulaʻi e sotuina lo tou paia ma lo tou mamalu ona o le fiafaia foʻi o se tala auā foʻi le mafutaga ma le afafine po le tuafine ia esta ia o mika tulaga o loʻu o le tuagagi e laʻitiiti lava o le tinao ofa ia e taʻua ua e esta o luga anko o aʻu foʻi le pest anko a esta i le aiga ofa ia kaʻilo foʻi afono maitu mai si vaena ia keiloa e pesta ia esta ia o esta no fa mo mafaufau ina ua taʻu atu le tuʻumālō le suga le tamaitaʻi faiaʻoga paapea po le a le mea ua fesilinia e loo mafaufau foga paia le atua po le a le mea ua ave ai e le atua tagata lelei sa o faapea sa tauna ave le suga le taʻitaʻi po ofa po fono maitu foʻi ua uma lou taimi ae ua ave lava ista o se afafine lelei o se afafine au lelei paepae la potopoto pea se fuamoa peia ona sa o ista x o esta o se afafine talimālō toe lea sa stroke tausi ai esta i o le taumesina leu toe se valivali maua le malosi o se molimau fiafia na o te manatua pea i le aga lelei ma le talimālō lenei afafine ia esta o esta manuia tele le tamaʻolagi le paia lasilasi o tatou potopoto lenei tulafiafi puipui ma leoleo ia outou toe taliu atu ia aiga faatali mai ia maua pea lo outou soifua faamanuia foʻi le suga le taʻitaʻi maua pea lona malosi fanoanoa ona ua fuliuli taʻitaʻi faapea le toe ofu atu taʻitaʻi se ofuliuli ia le ua ofuliuli nei po ia ua faanoanoa le taʻitaʻi faafetai mo loo amanoa soifua e tatou live a edit aua neʻi foan mo le mau le iluga faamolemole ia o le lagona lenei afiafi ua tauna faamaeʻa le tatou polokalame e alofa atu foʻi ua faaaogase te masalo iai nisi e fia mo le mau peitaʻi ia e naunau lava ia aua tuneva fo le afiafi ai le lagona ua lava loutou afio mai ma tala mai a au seʻi tulou ua lava lea mo matou te iloa ai loutou talisapaia o galuega lelei a le afafine ae maise foʻi so matou nofonofo atu mo le mauuma o lenei afiafi o le viiga na o le atua mo le mauina o le soifua o lenei tamaʻitaʻi o lana lea saumolia o lona oso lea mo i tatou faimai na ua faalogo ia tavita ua maliu saulo le toa faimai na tulaʻi tavita ma faapea na upu oi i talo fae ua mali liu toa ua maʻumahu aupega o le taua faimai na iʻu ana tago tavita fetuu le mauga o kilepoa aua neʻi toe tose ua aua neʻi toe iai se sau ai sea laga lea ua oti le toa ma i mau lea tagata maʻumau seʻi tulou le faatofalaʻiga le atua mafua i se ana maʻumau aupega o le taua ua foʻi ua oti le toa ai ai le lagona lenei afiafi ofa ma le fanau aua neʻi maʻumaua aupega o le taua na tahu ai ista upo le atunuu paʻū se toa tulaʻi se toa tuu atu i ou aao tuu atu i lima o lau fanau tau ai o ana aupega
au penga whaaleanganga. Tau ai so se mea. E manu malo ai so se whaipa. Hao wha awau le tātou whainga malanga. Moli le ngang whaatai tele nei a fiafi. Whaatai tele le maawe ese ese o le tātou ainga. Tupu mai ta mali me whailaunga whaletua matausi. Sa o au. Ia e maiso le maawe ese ese o le tātou ainga leo. Wa poto le nei a fiafi. Ia e anei o tātou wō mai masani. Oe wa pele le mafutanga maista lewa. Funai whai mai. Tātou moli mawina whaatasi nei a fiafi. Peila vo se upu o taimi o sola. A umi ali nei a fiafi sala le umi. Langa ili toi maua se po wha pe nei. Ia mo le sila fia le tātou mafutanga. I o le aso atayau na ua ilunga. I le taimi o lona toi sauninga. I le mauta tatalo le kalesia Yesu Keriso. Le opa i aso e ngatai oi vai vase na vu mua mua. I le tahalo sifuma le tasi a matailo na toi sauninga. Ia ona mo inisi e fia moli mauli tahua na o le afiafi le nei. Ona e iei fai fatu na nganga le kalesia pe ona masani ai. Ia ele mafai fo na toi maua ni avanoa tātou te moli mau ai a umi lava le taimo le sauninga tai au le sunga le pikopo ma le saufa inga. Ia e tasi lava le tūla. Ia ona wha mai a fo i le ilona o le orisanga tū mau. Ia o le wha pēna ona i nisi fitunga inga wha pēna. Ia o le nei a fiafi o te iloa le ala tātou wha mai a. O le a tātou vivi i le vi inga whaiu. O lo maua i le tūla ue lima sifuma le wha. Tasi tātou whai upu wha mole mole. A mawai. Ia ona o te talo atu lea le sunga ia Steve Maungoa. Ia se e whai wina le tātou sauninga whale ainga le neia fiafi se talo manuia tele le toi tali watu o tātou ainga. O woma e masani ainga wha lau lau e le atua ala uma. Ia i le anga le leo le ali neia fiafi whai ngā malolonga. Tātou wala whai fo le aso a tai au tātou toi wheloai. Ia o mawalunga le anga le lei. Wha manianga le ali ia i tātou. Wha mahlulua te fo le neia fiafi. O la fo se upo la vale. La se tala o le tauta mali i whaafonga anga o le nau lava, mau o le fia. Ia awa fo le tātou sauninga whale ainga. Ia tu uia le tonu i neile nei whale. Ia tu at pe tu atu e alu maista i lana whainga malanga. Ia e whaawau le tātou whainga malanga whaawau. Ia e tu sai male alofa male anga le leo le ali. Ia tasili tātou whai upu wha mole mole. Tātou teitai pese. Ia, hui whapea ua e atu. Lo mātou ta māpa ia e lo fio le langi. Nei la vai tu la o mātou toe si ia tu le vi inga ma le whaafitai tele. I la o fio no whaia no whamai eina. Ia le mātou whaamui moe le nei a fiafi. Whaafitaia, awanoa sa ma whaia no mātou. Mōli mawina le soifuanga au auna o le awhine ia esta. Whaafitai tele, lona soifua. Mana au nanga whaatulanga na umasa ia whaatinoina. Na ia whaatau nuu ai whaamoe moenga sa whapeona e whaatulanga ina mo ia. E ui ua e wala awina o ia, whaamana waina na ngā luenga, i lungo le neifunga e ele. Ai mātou te talitonu, ia o le amalanga o to o ia ma whaatalitali. Se teimi ua e to whaina mo i mātou. Ai mātou te talitonu o le la sanga lava leo le mātou soifuanga. Na mia ona mātou la sia le oti. E mawhai ona whaatau nuina lau fuafuanga. O le ata o le alofa, o le ata o le whaalotanga. O e saunia mo i mātou. Whaafitai ia te ia,
ono ni whaataitainga lelei, sa mawhai ana ia taunu ina ia mawhai ana mātou mulmuta ia pia, uwhanga mwha mo i mātou. Mātou ole lau whio, alo whangia le ni a fiafi, le ato e tali watu, ia whaalau ala, ia tau nuu le manuia. Ai mai se fo i ole tau sau ninga le aso tau eo, ia iailu wanga le lei mo i mātou. Mātou ole ai nei wha mianga mo lava, suafa pa i ole li whaola Yesu Keriso. Amen. Ia, malo whaftai, ia te lole ua maea, o tua i ole il tato whamalostino pe a whapea e. O nai te fia tau sami, ia e le ai, ia su oilo o wala. O e whaifoi na pue nei tato wata pe a whapea tato ainga, ia tato tono le nei malu, whaina pue tato wata i, ia a ole tui nātu le sā o le tamaitai. Ia mātou te overnight i le whalor to ina malino matua le afiafili nei, mo na yona uso matua whawhine, ia mana ia mātou whanau, ia lela mātou overnight i le nei po, ia tātou wheloa i lole i ope o na whailo atu tātou porkalame, whamolmole, ia lewa te tala le wanoa, e mwhaina whain tātou po e ngā ata, pe a whapewhia po e stau wata tau ainga, ia ale ai, ia tau aolau, lea tau sami lei tua, manu ia tele nei a fiafi. Ia, pe te fia wha maa vai fōi. Ia, wao le toi taimi lava lea. Ia, maa nga ia tuai lava tai ao. Ia, maa nga mai lava teu ia se i tulou. Ia, maa ai lava le. Pea wha pea nei te fia wha maa vai nei a fiaf. Ma po esto wata. Maa loa le ono sa. Ia, whamalia tu fo'i, a whai e mawaloa wanoa i, tanlo atu amalanganga wha mawalalo, i lau mea pueata, ina nei e puea se ata, fo'i lea toi titi ao o mai lau telefoni ia, o na fōlinga, ia whaali pel, tātou whaaloalo i la fine, a wafu ilana whainga malanga, a pue lava sa wata, ia moa o e lava wha maunga, wha mole lava, talo sanga tua ili tātou ainga, ia mai se nea tātou wō mai ma sani nei a fiafi, ia whamole a umaloana e ole e nei tātou ainga e umama e savani mai lalo whamole lama tātou ainga nanga le e sivaenga leo fia o atu ia fia tuli le maa o e sotasi nei la fiafi tamaiti o tātou ainga anga i mairo e waku le uia ki ia kuma i tau wha mai ada baku ai favorit. Ya, ada baku ai favorit. Baku favorit lang ay ka pa yo makatulal. Baku ai favorit na. Rawa umalo na ifa mawai sumai
mai loi la nga le o mai na ami Amerika te minai mo Lorraine sao vậy lắm không mai nó loi lắm ai đó bên mày đồ luôn biết trên sẽ phá nào biết mày đó
Tai mo tato company LNS ya mo tato live stream ni ya ya wa mo dia to ifo tato sa minga ni ya filo mo pe cepat lang le ini sa ngale tasi toy i pa mo te mo ngal ya listasi ni
Wa fatoi lava.